Үтүөнү түстүүр, саҥа аартыктары арыйар, саҥа күн үүммүтүнэн Сахабыт сирин уна Туймаада хочотун олохтоохторо. Үтүө хасыатынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хасыар дааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт. Эһини кытары Айта Константинова. Михаил Сергеев дьуурстабытын саҕалыыбыт. Балтараа чаас устата биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн кулун тутар 11 күнэ чэбдик чэппиэр саҕаланна. Уһуктан сэргэхсийэн саха телевидениетары бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын көрөөччүбүтүн ыҥырабыт уонна санатабыт биһиги аһаҕас эфир үлэлиибит. Ол аата эһиэхэ анаан WhatsApp нөҥүө үлэлиир 8 94 279 22 62. Бүгүн дьэ туох бэлиэ түгэннэр баалларын сырдатар эбит буоллахха, бүгүн бүөр аан дойдутааҕы күнэ эбит. Итиэннэ Россияҕа наркоконтроль үлэһиттэрин тэрилтэ үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. 1985 сыллаахха Михаил Горбачев Сэбиэскэй Союз салайааччыта буолбут уонна 1990 сыллаахха Литва СССРтан тутулуга суох буолбут. Онтон 2011 сыллаахха Японияҕа Фукусима куоракка сир хамсааһына буолбут эбит. Онтон 2020 сыллаахха бу баччаларга былырыын дьэ бу биһиги аан дойдуну бараабыт биһиги ыарыыбыт ковид ыарыыта ыарыытын күнүнэн анаммыт. Ото хас биирдии үүмүк күҥҥэттэн биһиги көрөөччүлэрбит дьэ хал түннүктэрин арыйахтарын диэн халлааммыт туруга хайдах эбитэ буолла диэн долгуйар буолуохтаахтар. Бэҕэһээ Дьокуускай куоракка олус сылаас этэ. Ото кыһыҥҥы холоотоххо. Онтон дьэ бүгүн үүмүк күҥҥэ халлааммыт туруга хайдах буолуоҕун билигин биһиги тутабыз. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн хастарда киин улуустарга 14-15 градус тымныы, күнүһүн 10-12, илин эҥэр 14-16, күнүс 10-12, соҕуруу улуустарга 15-20, күнүс 5-9, Бүлүү сүнньүнэн 18-20, күнүһүн 9-14, Өлүөнэ тардыытынан 15-23, күнүс 13-18, Арҕаа улуустарга 13-20, күнүс 7-9, Халыман диэн улуустарыгар 16-24, күнүһүн 11-26, Дьааҥы улуустарыгар 18-21, күнүс 14-18, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 28-30, күнүс 23-27 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 19 градус тымныы, салгын баттааһына 750 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 10-12 градус тымныы. Ити курдук оттон сорох улуустарга бэҕэһээ холобура Аммаҕа күүстээх тыал түспүт диэбиттэрэ дьонон билигин хайдах күн-дьыл турарый улуустартан араас улуустартан биһиги илдьиттэри кэтэһэбит уонна бэйэҕит сонуҥҥутун эмиэ тардан кэбиһин биһи WhatsApp ситимитигэр. Оннук үтүө сонноргутун биһиги кытары үллэстиҥ 8 94 279 22 612 нүөмэргэ биһиги эһиги дьиттэгитин күүтэбит оттон дьэ бэҕэһээ оттон бу Саха сирин аймаабыт сонуммут Саха сиригэр Ксения Собчак Россия биллэһин ыалдьыттыыр ону киниттэн Ил Дарханныын көрүстэ итиэнэ бу Пугало диэн уус-уран киинэҕэ сүрүн оруолун толорбут Валентина Романова Чыскырыгытары көрсөн кэпсэттэ. Оттон бүгүн кини Амма улууһугар тиийиэҕэ диэн иһитиннэрэллэр. Оттон Аммалар сонуннарын үлэстэллэрэ буолуо диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Эрэнэбит. Дьэ, оннуттан билигин күнтэн күн саҥа сонуннары биһиэхэ иһитиннэрэр Саха сирэ информационнай биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха сирэ информационнай биэрии үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сыданнан. Быйыл табаһыт күнүн аан бастакытын кулун тутар алта күнүгэр Саха сиригэр бэлиэтэннэ. Республикаҕа билиҥҥи туругунан барыта 106 хаһаайыстыба баар. Онно 1 200 киһи үлэлиир. Салалта 221 сылга бу салааҕа 800 мөлүйүөн солкуобайы тыырыаҕа бу 5 бырыһынан ааспыт сыллааҕар элбэх. 221 сыл атырдьах ыйыгар Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр табаһыт күнүн бэлиэтиир туһунан ыйаахха илии баттаан турар. Ол чэрчитинэн табаһыттар бырааһынньыктара кулун тутар бастакы субуотатыгар сылын аайы бэлиэтэнэр буолуоҕа. Олохтоох таба иитиитигэр сылын аайы өрөспүүбүлүкэ бюджетиттэн субвенция көрүллэр. Көрүллэр үбү методика быһыытынан сыл саҕаланыыта таба ахсааныттан көрөн муниципалитеттарга тыырыллар. Ол курдук, 2 сылга 756 мөлүйүөн көрүллүбүт буоллаҕына, 221 сылга 600 мөлүйүөн солкуобайы анаатылар. Үбүлээһин хас даҕаны түмүөхтэринэн араарыллан тиэрдиллэр, олор истэригэр тыа туундарата, хайа тыата уонна тыа диэн арахсар. Тохсунньу ый бастакы күннээҕи көрдөрүүнэн 157 аҥаар тыһыынча таба баара бэлиэтэммит. Онон төбө ахсаана үс сыл 6% улаатта. Саха сирин хэттуон бырайыга тыа сирин комплексын сайдыыта диэн программаҕа олоҕуран федеральнай таһымҥа ааста. Бу туһунан вице-премьер Михаил Никифоров уонна тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Атласов туһааннаах мунньахха иһитиннэрдилэр. 2 сылга программа көмөтүнэн Саха сирэ федеральнай бюджеттан биир сыл 35 миллиард солкобай ылбыта, манна эбии 114 мөлүйүөнү республика бюджетиттэн эппиттэрэ. Көрүлүбүт харчынан 69 мөлүйүөнү нэһилиэктэргэ чааһынай дьиэлэри тутууга, 32 мөлүйүөҥҥэ муниципальнай дьиэлэри оҥорууга уонна 116 мөлүйүөнүнэн суоллары тупсардылар. 47 мөлүйүөҥҥэ гаас ситимин, 49 мөлүйүөҥҥэ уу ситимин тардыбыттара. 139 мөлүйүөҥҥэ 110 уопсастыбаннай сири оҥордулар, 400 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайга 200-тэн тахса дьиэ кэргэн тыа сирин ипотекатын ылла. Онтон быйылгы сылга тохсунньуттан саҕалаан улуустарыттан сайаапка хомуйдулар. Саха сириттэн 72 бырайыак салгыы федеральнай таһымҥа ааста. Бырайыактары 2 хүрбэйи сылларга олоххо киллэриэхтэрэ. Демография национальнай бырайыак чэрчитинэн кырдьаҕас, кыаммат, аҥардас чорон хаалбыт дьону көрөр-истэр ыал ахсаана элбиир. Билиҥҥи туругунан 29 улууска уонна куораттарга 220 ыалга 222 кырдьаҕас киһи олохсуйар. Быйыл кырдьаҕас киһини көрөр-истэр ыал ахсаана 205 диэри элбиэҕэ диэн Саха Республикатын үлэҕэ социальнай сайдыыга министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Аҥардас чороҥ соҕотох хаалбыт аҕам саастаах киһи кырдьаҕастар Инбэлииттэр интэринээт-дьиэлэригэр киирэрин оннугар төрөөбүт дойдуттан тэйбэккэ, дьонун-сэргэтин ортотугар ыалга олороро быдан табыгастаах. Маннык үлэ көдьүүстээҕэ көһүннэ, кырдьаҕаһы көрө-истэ ылбыт ыал үчүгэй условиены тэрийэрэ, иҥэмтиэлээхтик аһылыгы аһатара, сиэтэрэ, сынньатара, эмтэтэрэ ирдэнэр. Ол курдук туспа хостоох, бэйэтэ тус миэбэллээх буолуохтаах, көрөр-истэр ыалларга ый аайы Хүрбэ бииртэн чөттүөтмээх хүрбалта холкобай төлөнөр. Бу туһунан Эдэр саас сайтыгар суруллар. Бу чааска сонуммут итинник аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биһигиттэн Саха сирэ информационнай биэрии үлэһиттэригэр, биирдилээхтэрбитигэр махтал буоллун, иһитиннэриилэрин иһин күн устата эһиги сонуннары истиэхтин баарар буоллаххытына, биһиги ханаалбытыгар холбоноорун диэн ыҥырабыт. Итиэн отон эһиги сонуннары nvk-online.ru диэн сайтка булан ааҕыаххытын сөп уонна Instagram ситимигэр НВК Саха диэн биһиги компаниябыт аккаунун булаары. Чато күммүт ситиһиилээх буларыгар биһиэхэ күннэтэ гороскоп сирдьитин истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр, бииргэ үлэлиир кэллиэгэлэргин кытта элбэхтик мөккүһэҕин, аахсаҕын, Бу көстүү этиһиигэ иирсэҥҥэ эрэ кубулуйбатар, үөскүүр быһыыга-майгыга сымнаҕас соҕустук сыһыаннас, бэйэни сайыннарар туһугар туруулас, элбэх литератураны аах, билиигэ-көрүүгэ тардыс. Оҕус Нэдиэлэ түбүктээх соҕустук саҕаланыаҕа, ордук тапталаахын кытта сыһыаныҥ уустугурбут, кини олус кытаанахтык саҥаран-иҥэрэн ыларын букатын сөбүлээбэккин. Эйиэхэ наһаа ирдэбиллээҕиттэн санааҥ түһэр эбит, тус олоххор ыарахан түгэннэр баар буоланнар, үлэҕэр ээл-дээл сыһыан үөскээбит. Наар толкуйга сылдьаҕын, инникигин ырыҥалаан көрөҕүн, санааҕа ылларыма, өрүү үчүгэйинэн эрэ сырыт, барыта табыллыа. Игирэлэр, доруобуйаҥ мөлтөөбүт, сүһүөх ыарыытыттан сэрэхтээх буол, тобугун ыалдьаары гыммыт, онон ис турукун хонтуруоллана сырыт. Таҥаскын-сапкын эрдэ чарааһытыма, үлэҕэр түбүк элбэх, бииртэн биир саҥа сорудаҕы толороҕун, бэйэҕин эппиэтинэстээх испициалист быһыытынан көрдөрөҕүн, ол үчүгэй. Араак, үп-харчы кыһалҕата баар, иэскин хатаан төлөөбөккө сылдьар эбиккин, күннээҕи ороскуоккун үчүгэйдик үөрэт, таҥаска-сапка буоларга буолбакка харчыны таах кутума. Хахай, кытаанах майгылааххын бары билэллэр, дьиэлээхтэргин кытта тыл бырахсан ыларыҥ элбээбит, кэллиэгэлэргин да кытта сыһыан соччото суох буолаары гыммыт, бэйэҕэр наһаа элбэҕи ылыммакка кыаххын көрүнэн сырыт. Кыыс, дьиэ-уот кыһалҕатын быһааран сүүрүү-көтүү бөҕө буолбуккун, дьиэҕэ туттуллар наадалаах мал алдьанан үлэни атахтыан сөп, холобур, таҥас сууйар массыына эбэтэр ас астыыр оһох. Ыйааһын, харчыга иҥсэрэн кими да албыннаабат буол, ордук урбаанньыттар бэйэ хаастатыгар дохуот киллэрэр сыалтан чэпчэки суолу батыһаары санаммыттар. Күүлэй кэлии-барыы туһунан кылгас кэмҥэ умнуохха наада, билигин туох баар күүһү-уоҕу санааны бөҕөргөтүүгэ, үлэни-хамнаһы саҥардыыга ууруохтааххын. Скорпион, суолталаах дьыаланы-куолуну быһаарарга туруммуккун. Бу нэдиэлэ устата дөкүмүөн эккирэтиһиитигэр сылдьаҕын. Чугас дьоҥҥор оҥорбут көмөҥ бэйэҕэр 200 бүк үтүөннэн эргиллиэҕэ. Тапталлааххар эрэммэккин наһаа биллэримэ, кинини кэтииргиттэн-маныыргыттан ньиэрбинэйдиир, кыйаханар буолбуккун. Куһаҕан санааны искэр хаайа сылдьыбакка аһаҕастык кэпсэт, бу күннэр хайдах ааһаллара бэйэҕиттэн улахан тутулуктаах. Охчут, ас күн ахсын көрөр дьоҥҥуттан аһара салайбыккын, олоххор дьэрэкээн кырааска тиийбэт курдук, сөбүлүүр дьарыккын сөргүтэн күннээҕи олоххун киэргэтиэххин сөп. Чубуку, дьоҥҥо үтүөнү оҥорбутун бэйэҕэр хас да бүк эргиллэн кэлэр дииллэрин итэҕэйиэҥ, үөскүүр кыһалҕалар түргэнник быһаарыллыахтара, үлэҕэр олус сатабыллааххын, кытаатан аҕа саастаах дьон сүбэтин төбөҕөр хатыы сырыт. Күрүлгэн, туора дьон истэригэр бэйэҕин өрө бара-бара кириитикэлээмэ, сатаабаккын туһунан кэлиэгэлэриҥ бэйэлэрин тустарыгар туһаныахтарын, карьераҕар охсууну оҥоруохтарын сөп. Алдьаммыт малы-салы суумкаҕар, массыынаҕар таһа сылдьыма, дьиэҕин-уоккун түптээн, таптаан, ыраастыы, сууйа сырыт. Балыктар, суоппардар суол-иис быраабылатыгар болҕомтолоох буолуҥ. Өскөтүн дьылыбый көрсүһүүгэ хойутаарга буоллаххына, аһара көтүтэрин сэрэхтээх, өссө холустар эйиэхэ доруобуйаҕын хонтуруолланаргар сүбэлииллэр. Ити курдук гороскоп сүбэтин аматын иһиттибит, инэн сиэттэрэҥит бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буолун диэн ыҥырабыт. Онутон биһигини кытта бииргэ салгыы буоллаххытына, олус элбэх интэриэһинэй материаллары көрүөххүт, ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Бу дьэ аты уот, дьиэ уот дьаарбаҥката буолаары турар эбит. Сир аһын оҥорон таһаарыы бу бэйэ дьыалатын тэриниэн баҕарар дьоҥҥо эмиэ олус интэриэһинэй тиэмэ буолаары турар. Оннуттан биһиэхэ бүгүн ыалдьытынан буолуоҕа Наталья Михалева-Сайя. Онон биһини кытары бииргэ буолун диэн көрөөччүбүтүн барытын ыҥырабыт. Онуттан билигин дьэ эмиэттэн үгэс быһыытынан чэппиэр ахсын буоларын курдук тест ыытыахпытын баҕарабыт. Эчи биһиэхэ баарда бэт. Аны билигин уруһуйбутун дьэ көрүөххэйиҥ уонна ким хаҥастайын биһиги буруһуттан таайыахпыт. Эһиэхэ Көрдөрүөххэйиҥ. Кыттыһаргытыгар, WhatsApp ситимигэр кыттыһаргытыгар. Эппиэттэргитин ыытаарыҥ 8 94 279 22 62 ону бэйэҕитигэр көннөрү таайан кэбиһиҥ. Бу көстөр үлэһиттэртэн хайалара хаҥастайы. Ону таайыҥ. Ким хаҥастайы? Дьэ, көрдөххө бары уҥа илиилэрин туттааччыттара болҕомтолоох буоллахха киһи таайын хөп. Хаартыскаҕа түһэрээччи бар, докумуон толорооччу туох эрэ офис үлэһитэ турар, эрбээччи, мас эрбиир киһи баар уонна официант баар. Дьэ, илэртэн хайалара хаҥастайый эһигин утаайыахтааххыт. Өйдөөн көрүҥ, болҕомтолоох буолуҥ. Дьэ, бу сарсыардаҕытыгар интэриэһинэй өй үлэтин иһиэхэ биэрэбит. Оннук дьэ биһиги биэрэбитин салгыыбыт, ол курдук сарсыарда уһуктаан, сэргэхсийэн, биһигиттэн дьэ этиһиини чэбдигирдиэхтээхпит, маныхаттан дьэ туһааннаах хамсаныыларын урукка наада. Онон билигин эти-сиини уһугуннарар рубрикабыт тахсар. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ эти-хааны уһугуннарар хэрээккэни көрдөрүөҕүм. Бастакы упражнениебыт өрө ыстанабыт, ыстанамма илиибитин үөһэ көтөҕөбүт уонна ону тэҥинэн атахпытын туора тэбэбит. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Оттон аныгыскы упражнениебытыгар биһиги приседание оҥоруохпут, турар кэммитигэр үөһэ ыстаныахпыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Онтон аныгыскы упражнениебытыгар биһиги разножка оҥоруохпут. Уҥа атахпытын иннитиэр тэбэбит, хаҥас атахпытын кэннитиэр тэбэбит. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Онтон аныгыскы упражнениебытыгар бөрпи оҥоробут. Бөрпигэ эмиэ отжимание курдук буолар. Ол эрэн итэри түспэккэ бүтэрэ үөһэ астанабыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Бу кэлэр упражнение эһиэхэ гантель наада буолуо. Гантельгит дьэҕитигэр суох буоллаҕынан, балтараа литрэлээх бытыылкаҕа уу кутаҥҥыт туһанаҕыт. Гантельгытын бэйэҕит иннигэр тутаҕыт, уонна бастаан приседаниелыыгыт, тураҕыт, онтон үөһэ өрө анньаҕыт. Эрэ. Биир, икки, үс, төрт, биэс. Билигин упражнениебытын кыратык ыарырҕатабыт уонна отжимание оҥоруохпут. Биир уонна үөһэ тардабыт гантельбытын уурабыт төттөрү аллараа түһэбит, туран баран эмиэ биир өттүн тардабыт. Үс, төрт, биэс. 6. Манан бүгүҥҥү зарядкабыт түмүктэнэр. Чэгиэн-чэбдик буолуҥ. Ити курдук эккигитин сииҥҥитин чэбдигиргиппит буолуо диэн эрэнэбит уонна бу сарсыардаттан хайраккагит да дьон үгүс буолуохтаах биһини кытта бу хамсаныылары көрө-көрө онтон биэриибитин салгыы көрөр буолуохтааххыт. Ол курдук биһиэхэ аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр эһиги ТСК Петерге кэлэллэр. Ону тэҥэ сонуннар эмиэ бааллар. Ол курдук үтүө саданнан бэҕэһээ Кэбээйигэ күүстээх тыал түһэн бөһүөлэк ыккардыгар суол суох диэбиттэр. Суол суох диэн этэллэр. Оттон чахчы даҕаныттан итиннэ биһиги туһааннаах иһитиннэриилээхпит. Ол курдук бу халлаан туруга мөлтөөбүтүнэн сибээстээн Сангаар уонна Кэбээйи айан суолунан кулун тутар 11-ис, 12-ис күннэригэр айан сырыытын быстах кэмҥэ тохтотуохтара. Онтон өссө биир иһитиннэриилээхпит. Күн бэҕэһээ буотун эмиэ социальнай ситим нөҥүө илдьит кэлбитэ, түөрт сквер тутуллар диэннэр олус үөрүүлээх сонун кэлбитэ. Бу выпускниктар сквердэрэ, эдэр чат скверэ, искусство уонна билии скверэ дьэ тутуллан өссө даҕаны куораппыт, бу киин куораппыт киэркэйиэ диэн эрэнэбит. Оннуттан салгыы тэттик сонуннарга сиһилии киириэ. Социальнай ситимҥэ Smiling Dog Challenge биллэрилиннэ. Киһи доҕоро ыт диэн саамай сүргэни көтөҕөр челлендж буола турар эбит. Дьэ, кырдьык даҕаны көрдөххө, бу ыттар үөрэн түспүттэрин таба түһэрэннэр бу хаһаайыттара хаартыска таһаараллар эбит. Бу челлендж социальнай ситимҥэ ыытыллар. Атын тэрээһиннэртэн уратыта манна хаһаайыттар били үөрбүт ыттарын дьэ хаартыскаҕа түһэрэннэр үөрүү-көтүү болҕомто таппыт эбит. Билиҥҥи туругунан аан дойду араас муннугуттан бу челленджка сүүрбэттэн тахса тыһыынча хаартыска турар эбит. Онон эһиги Smiling Dog Challenge диэни интернет ситимигэр буллаххытына, бэйэҕит ыккытын хаартыска түһэрин эмиэ өбүттэн мээнэхпэр биһиги ыттарбыт кыайын иһитиһиэхтэрин сөп, тоҕо диэтэххиттэн кинилэр билэмиэ тымныыга кырыаран иэн түһэрдэххэ өссө кыайыахтара. Монмутшир графствотыгар Уэльска уот ситимин тардыы үлэтин кэмигэр сир анныгар 900-тэн тахса сыллааҕыта тутуллубут кистэлэҥ тоннель булан ылбыттар. Быһа холоон 1131 сыллааҕы тутуу диэн быһаарбыттар. Манан сиэттэрэн бу тоннели чинчийээччилэр сотору кэминэн археологическай экспедиция тэрийэллэр эбит. Кыдьык даҕаны били сир дойду үрдүнэн араас көстүү буолар. Онон биһиги даҕаны Хахабыт сиригэр маннык көстүүлэр эмиэ бааллара буолуо диэн эрэнэбит. Онон тете Smiling Dog Challenge салҕаан эттэххэ чахчы даҕаны итиннеттон табат тайынан түһэриэххэ наада буоллаҕа дии. Оннук булаады киһи ыттотон үөрбэтэ чахчы. Үөрдүтэххэ үөрбэт булаады. Оннук онон таба түһэрэҥҥит ыйпытын инник ити челленджка кытыһынарытыгар ыҥырабыт. Бу кэмгэ түн чэйдии олоро көрөөччүктэр иһиэхэ минньигэстик аһаан диэбит сарсыардааҥы аһылыккыт иҥэмтэлээх буолуохтун итиэн оттон билигин биһиэхэ өрүүдэ буларын курдук амтан диэн рубрикабыт тахсар. Ол курдук бүгүн сарсыарда биһиги Ээдьэгэйтэн изюмнаах сырник астаан көрөхпүт. Үтүө саданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн буона мин эһэхэ туох ежигейтен сырники оҥорон көрдөрүөҕүм. Изюмнаах, эми кыракый сладкай булуо, ону биһиэхэ наада биир штука сымыыт, кыра кефир, ежигей, изюм, туус, сахар, сода уонна туох сүөгэй уонна бурдук. Аан бастаан бу ежигейбитин маннык инжиритэбит. Ежигей били туох буолуохтаах? Биир маасса буолуохтаах. Хымнаан били туохтара улахан кусочек буолбакка. Манна уонна биһи араас туохпутун кутабыт. Кыракый ложка төрдүөр эмэ сода кутабыт. Кыратык туустуубун. Саакка буоллун диэн саахарын элбэх оҕускунабын. Уонна биир штука туох кутабын. Сымыыт. Онтон били тиэстэбит туох буоллун диэммит убатаммыт суораппытын кутабыт. Суораппыт эмиэ үс сыалай биэстээх. Барыта биир маасса буолуохтаах. Буккуйабыт маннык үчүгэй баайтык. Бу калорийнаһа где-то 170 им буолар. Эмиэ киһи тотоойу сылдьарыгар хассардыттан суодалаах буолан кини бу үлүннэрэр. Манна буолан билин туохпутун кутабыт. Изюммутун арба туохтубут. Эрдэ кипятогунан кутаммыт хамнатабыт. Били кини хаппыт булаа дьэ. Ону маннык хамнаҕас туох буолуохтаах. Онно биир гына эмиэ барытын буккуйабыт. Онтон билигин бурдукпутун кутабыт. Бу маннык пышный үчүгэй бай масса болар. Оны манна бурдугун аажу көрөҥҥүн буккуйабыт. Бу времяҕа хобордоохпутун холбуубут. Түгэҕэр арыы кутабыт. Оны саһаччы күттүттэн ыһаарылыыбыт. Аны һылаас турдун. Эмиэ холор саахары сөбүлээбэт дьоҥҥо туох саахара суох оҥоруохха сөп уонна билигин туох сыырдар бааллар дьэ. Били плавленный сыыры, ол ону буккуйан эмиэ кыратык уларытан биэриэххэ сөп амтанын. Доскабытыгар манна бурдук кутабыт. Ыһыстыбатын диэн. Манна илиибитин эмиэ арыылыыбыт. Уонна эмиэ шариктары төкүнүтэбит. Бу манна курдук быһыылаах шариктары оҥоробут. Мана хайдыыта эн хуох буолуохтаах, аккуратно формалаах буолуохтаах, оччоҕуна буһарыгар ин туох буолар. Иһигэр арыыта киирбэт. Били бэйэтэ хам тутан биһиэхтээх. Бу маннык эргитэн бараммын бу быһыылыыбын, сырник быһыытын. Маннык гынаххына кини ис үтүгэр бу туга тиийэн үчүгэйдик аһаарыланар. Амтана эмиэ минньигэс баа буолар. Арыыбыт сылыйда, онно булана билин бу быспыт сирбитинэн умса уурабыса. Үчүгэй баайты көрөн саһаччы аһаарылыахпыт билин. Уотун наһаа күүстээх буолуохтаах. Аны икки түттэн маннык буһарабыт. Хасыарда манна сылаастыы, сапылаастыы маннык астаан дьоҥҥутун үөртэххитинэ мантан туох кэлиэтэ. Үчүгэй баайа буолла дии. Бу маннык буолла, бу сүөгэйдээх. Манна баранньылыкка сөп, отон кутуохха сөп, мүөт кутуохха сөп, онно маннык курдук астаан, минньигэстик аһаан. Ити курдук Ээдьигэйтэн изюмнаах сырникыттан боруобалаан көрүҥ атын да күннэргэ уонна өссө төгүл үүммүт саҥа күнүнэн чэппиэрдээҕи үлэ-үөрэх күнүн ситиһиилээх көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин биһиги студиябытыгар ыалдьыппытын көрсүөхпүт. Ол курдук бу күннэргэ бүгүҥҥэттэн хаҕалаан дьиэ-уот дьаарбаҥката хаҕаланнаттан бу манна Москватааҕы дьиэни атыылыахтара. Ол курдук бүгүн студиябытыгар биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Туймаада недвижимость тэрилтэ Дьокуускайга Москватааҕы офиһын салайааччыта Ульяна Лугинова. Ульяна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу кыдьык даҕаны киһи тон саамай сүрүн ыала хоруга дьиэ болар буллаҕа дьэ. Эһиги онно төһүү күүс буолаҕы дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторугар эһиги дьиэ-уот боппуруоһун быһааран биэрэҕит буллаҕа дии. Оттон бу тэрилтэбит үлэлээбитэ аҕыс сыла буолла. Биһи Дьокуускайга эрэ дьиэлэри дьиэни уота атыылыыр буолбатахпыт. Биһи Россия улахан куораттарыгар, онтон эти Москваттан атын куораттарга эмиэ атыылыыбыт. Санкт-Петербург, Краснодарский край да. Онон ону сиэттэрэн бу күннэргэ биһиги Дьокуускайга ярмарка ыытабыт. Бу Москваҕа баар хаҥа тутуллар дьиэлэргэ. Хэп, онтон этиэхпин баҕарабын быһа түһэммин Бу урут Дьокуускайга эрэ буолар буоллаҕына, билигин биһи улуустарынан барарга быһаарынныбыт. Отон бу пандемия кэмигэр элбэх киһи куоракка киирбэт. Ол иһин бу Нерюнгрига, Уус Алдаҥҥа, Мирнэйгэ, Чурапчыга итинник барарбыт былааннанар. Олус үчүгэй дии холобура киһи ылла да кэлэр кыаҕа суох дьоннор эмиэ бааллар. Гынан баран үлэ даҕаны тутар, оны улуустарга бу тутатына тиийэргэ олус биһирэбиллээх буолар. Оннук аха. Түбэһи көрөстөбүтэр ититибит 8 94 279 сүүрбэккэ 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги бэйэҕэ тутунун бу Ульяна ыйытылаах буоллахытына биһиэхэ ыытыаххытын сөбөтүн дьиэ уол боппуруоһа үгүстэри долгутар буолуохтаах. Оннук. Оттон Бу Санкт-Петербург, Москва диэн куораттарга хаҥа тутуллар дьиэлэргэ. Хаҥа тутуллар дьиэлэргэ биһиги атылыыбыт. Төһө билигин эбийиэк баары Москваҕа оннук хаҥа тутуллар? Оо, то онно баһаам буоллаҕа диэһэт. Онно була биһиги сүрүн эксклюзивный договор диэннээхпит. Сүрүн алта тутааччыны кытта улахан аха үлэлиибит. Киһи биһиги кинилэр представителлэрэ буолабыт. Бу Саха сиригэр, Дальний Востокка даже биһиги икки компанияны кытта представительство буоламмыт үлэлиибит. Бу билигин биһиги экранбытыгар дьэ бу проектанар дьиэлэри көрөбүт. Ол үчүгэй көстүүлээх, Бу Москва кытыытыгар, Южный тем Западно-Южнай туохха ити хайысхаҕа үксүн атылаһаллар. Да сүрүннээн холобура ити бу Саха сирин олохтоохторо инникилэрин ырыҥалааннар бу оҕолоругар даҕаны дьиэлин биэриэхтэрин сөп буллаҕа дии Оннук Элбэхтэр оннук ылааччылар. Тоҕо биһиги үксүн ити университетскай райоҥҥа атылыыбыт ити УМГУ бар сиригэр Красная ветканан ол онно Москва бэйэтин сайдар чэрчигэ олонон сытар. Ити Юго-Запад райоҥҥа өссө ол диэкинэн улаатар. Ол иһин биһиги эмиэ бу бэйэбит Саха сирин олохтоохторугар ыҥырабыт. Ол райоҥҥа били атыылаһалларыгар диэммит сөп. Били инникитин көрөллөрүгэр. Сөп. Толя, төһө хаччылаах буоллахпына мен Москваҕа дьиэлэхпин сөп. Вот, итин хаши вопрос кэллэ. Билигин биһиги акциялаах кэллибит улахан застройщиктан. Билигин купи сейчас, плати потом диэн акциялаах кэллибит. Ол аата 15 бырыһыанын билигин төлүүр дьиэ сыанатыттан уонна дьиэ киирэригэр ол аата хүрбэ үс сылга биирдэ хаалбыт сыанатын төлүүр. Ол иһин билигин 800-тэн 900-тэн тыһынчалаах уурумньулаах буоллаххытына кэлиэххитин сөп. Уонна биһи 19 бааны кытта бииргэ үлэлиибит. Уонна били үксүн ипотеканнан ылаллар. Ол ипотекаларыгар биһиги көмөлөһөбүт докуменнарын толороллоругар бааҥҥа элбэх бааҥҥа сүүрэкэлээбэттэр. Оннотон биһиги нөҥүө оҥотторуохтарын сөп. Ото холобур киин бу биһиэхэ чаба уһук илиҥҥэ ити уһук илиннээҕи ипотека диэн баар икки бырыһыннаах ти. Ото киин сиргэ төһө бырыһыннаах ипотекалар? Вот ол ити туох баар государственный программалар барыта үлэлииллэр, ото бу дальневосточный ипотека үлэлээбэт. Хэп онно застройщиктар бээлэрэ баан бырыһыанын эмиэ уйуналлар. Оннук программалар эмиэ бааллар. Ноһалай биир бырыһыаннаах, ноһалай тоҕус бырыһыаннаах бу гына размердарын кыччаталлар бырыһыанын, банк бырыһыанын. Ол иһин биһиэхэ кэлэҥҥит консультациялаһан, билсэн, бутон туох экран туоҕугар Инстаграм страницатакыаҕа уонна аҕыс 914 299 05 биоһон диэн телефоҥҥа эрийэҥҥит, суруйаҥҥыт билсиҥ. Дьаарбаҥка туһунан өссө сиһилии ырдатыахха, бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Программата хайдах буолуо? Оттон биһи бу он биристэн хүрбэһискэ дылы Дьокуускай куоракка ыытабыт, он төрдүстэн хүрбэҕэ дылы Нерюнгри куоракка биһи специалистарбыт бараллар, он алтыстан хүрбэҕэ дылы Мирнэйгэ, Ньурбаҕа хүрбэ бииристэн хүрбэ бэһискэ дылы, Уус Алдаҥҥа он бэһистэн он тохсуска дылы, оннуттан Чурапчыга уонна Аммаҕа хүрбэһистэн хүрбэ бэһис күннэргэ букулун тутарга бараллар. Ол ити ярмаркаҕанаан биһиги Москваҕа үлэлиир агеннарбыт командировкаҕа кэллилэр. Өссө диэн. Аха. Биһиэхэ кэллилэр, көмөлөһө, туманнык элбэх киһи кэлэн консультациялаһар. Ол иһин оттон тутатына Москваҕа олорон эрэ үлэлиир дьоннор кэпсииллэрэ, оттон быдан кииримтиэ уонна ылымтыа буолар буоллаҕа дии. Аха. Ото ити хайысхаларгытын тоҕо ити чопчу ити улуустарынан талдыр, ити улуустартан ордук элбэхтэр. Ити улуустартан ордук элбэх заявка кэлэр. Аха, оттон уонна улуустар бэйэҕит эмиэ такыаххытын сөп, ким баҕалаах биһиэхэ билсэҥҥит, биһиги дьоммутугар кэлэҥҥит ярмаркалаан диэн. Биһиги оттон ити Москва куоратынан ярмаркалаабаппыт, Дьокуускай куоратынан первичканан бу аһаҥат туллан дьиэлэргэ уонна вторичный рынокка эмиэ ярмаркаҕа сылдьар биһиги опыттаахпыт. Аха, улуустарынан сылдьаммыт оннук атылааччыбыт. Ол иһин кинилэргэ табыгастаах биһиэхэ кэлэллэр уонна тутуулары көрөллөр уонна сразу хаста бааҥҥа заявка оҥоттороллор. Онто холобура бу хаҥа тутуллар дьиэҕэ эбэтэр тутуллубут дьиэҕэ эмиэ ылыахпын сөп да мин тутуллубут бу баар оҥоһуллубут дьиэни. Атлаһыкка хэп дубу Дьокуускайга биһи Москваҕа хаҥа тутуллар дьиэҕэ. Та хаҥа сиргэ саҥа дьиэҕэ ордук бастакы эн бас билииҥ буолар хэп оттон Москва улахан куорат онно били вторичкаҕалар эмиэ тон бэйэтэ рисктардаах улахан буоллаҕа дии. Онтон эһиэхэ эһиги агеннарыгар агенныгытыгар тон бу эҥкилэ суох эрэнэр буолар буллаҕа дии холобура дьиэ оннук оннук аха дьиэ тылаһар киһи да били туруктаах уна увереннай буолар бу мин ыраас докуменнаах онно тутуллан киирэр дьиэҕэ биһиги атылаһабыт диэн ото таһабыс саҥа дьиэҕэ киирэр онтон ордук дьолуох боло дии дьиэ кэргэҥҥэ Ульяна бүгүн сити биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар ону тобун бүгүҥҥэттэн хаҕааннар дьиэ уот дьаарбакатын туһунан биһиэхэ сиһилэрдэбиккэр эйиэхэ махтанабын онтон үлэҕэ тиэстиилэри онуттан үгүс дьон дьиэлэнэн уоттанарын дьоллоох буоларыгар биһи баҕарабыт. Онон көрөөччүбүтүгэр санатыа этибит эһиги Инстаграм симигэр Туймаана недвижимость диэн аккаунну булаҥҥыт билсиэххитин сөп уонна Дьокуускай куоракка эһиги LG киин 401 офиһыгар кэлэҥҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Онуттан төлөпүөннэрин экраҥҥа көрдүгүт. 894 274 25 73 нүөмэргэ эмиэ билсиэххэ сөп. Билигин биһиги Теспит түбүгүн таһаарыахпыт дьэ бу иннинэ хайалара хаҥастайый диир диэн бу хартыынка көрбүппүт, онон эһиги таайбыт булуохтааххыт сүрүннүүр отон эппиэттэр кэлбиттэрэ биһиэхэ бу докумуон толорооччу киһи диэбиттэр. Фотограф диэн үгүстэр хоруйбуттар этэ, эрээриттэн сөптөөх эппиэтин эмиэ таайбыттар бааллар. Ол курдук официант буолар эбит бу поднос тутан иһэр киһи, холобура бу официант биһи уҥа илиитинэн дьэн иһэр буоллаҕына уҥа илиитинэн хуруйар киһи кини подноһу хаҥас илиитинэн тутар буоллаҕа дии. Аха, бу уҥа илиитинэн уурталыыр иһиттэри. Онтон өйдөөн көрдөххө, бу официаммыт биһиэнэ хаҥастай эбит, кини уҥа илиитигэр подноһун уурар уонна бу хаҥастайынан астарын уурталыыр эбит. Оннук оттон билигин уҥа да хаҥас да илиигитинэн астаргытын остокутугар тэлгээн бараҥҥа түчү батыкчайдаан билин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнтэн көрсөхпүт. Үмүт үтүө сарсыардан саҥа күнү уруйдаан, айхаллаан, дьэ биһини кытта бииргэ салгыы буоларгытыгар ыҥырабыт. Үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит, онуттан хас сарсыардахсын киһи утуйан тураат, туох онуннаахытый диэбитинэн турар буолааччы, маныаха билигин биһиги тылы коллегабытыгар Алексей Семеновка биэрэбит. Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын салгыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Кулун тутар хүрбэ үс күнүттэн кадастровай үлэни ыытыыга чэпчэтиилэр киирэллэр. Холобура, кэлим кадастровай үлэни ыытарга сакаасчыттар испииһэктэрэ кэҥиэҕэ. Саады, оҕуруот аһын олордо табаарыстыбалар хас да эбийиэккэ тэҥинэн докумуон оҥоттороллоро көҥүллэннэ. Оччотугар үлэ сыаната чэпчиир, табаарыстыбалар үптэрин кэмчилииллэр. Билигин судаарыстыбаннай органнар эрэ буолбакка тэрилтэлэр эбэтэр чааһынай дьон сакаасчыт буолуохтарын сөп. Бу уларыйыылар ЕГРН базатыгар киирэр сибидиэнньэлэр чуолкай буолалларын, сир боппуруоһугар үөскүүр мөккүөрдэри түргэнник быһаарар туһугар ылыллыбыттар. Выпускниктар ыччат, искусство, билии сквердэрэ Дьокуускай куораты тупсарыахтара. Нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр программа иитинэн киин куоракка 26 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыаҕа. Бу мантан 10 бастыҥ бырайыак үстүү мөлүйүөн солкуобай тутуохтара. Куонкуруска ордук үчүгэйдик автодорожнай уонна киин уокуруктар кыттыыны уонна Табаҕа бөһүөлэгэ. Ыччат скверин ааптарынан «Молодежь, энергия, развитие города Якутска» оонньуу кыайыылаахтара көҕүлээбиттэрэ. Ону сэргэ автодорожнай уокурукка Алгыстаах аартык диэн выпускниктар сквердэрэ Теплое озеро аттыгар тутуллуо. Онтон искусство уонна билии сквердэрэ Табаҕаҕа оҥоһуллан олоххо киириэхтэрэ. Итини таһынан Заалак оройуонугар уу ситимин, онус нүөмэрдээх оҕо уһуйаанын спортивнай былаһааккатын анал бүрүөһүнүнэн бүрүйүөхтэрэ, Табаҕа бөһүөлэгэр суоллары көннөрүөхтэрэ. 9-1 уонна 9-2 нүөмэрдээх Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кампуһугар баар уопсай дьиэлэргэ устудьуоннары олордон саҕалыахтара. Санатабын, бу иннинэ уопсай дьиэлэр обсерватор быһыытынан үлэлии турбуттара, билигин эбийиэктэри толору ыраастаан, дезинфекциялаан, оҕолору көрсөргө бэлэмнэр. Уопсайга олорор иһин төлөбүрү билигин электроннай ньыманнан туталлар, онтон олохсуйуохтаах устудьуоннар хайаан даҕаны ИФА-ҕа анализ туттараллара ирдэниэ. Бу барыта миэстэтигэр оҥоһуллуо. Ону таһынан хас биирдии этээскэ салгын ыраастыыр рециркулятордар турдулар, анар анал изоляциялар хостору босхолоотулар, температураны кээмэйдиир оборудованиелар турдулар. Устудьуоннар куораттарыгар барыта быйыл 4 тахса устудьуону олордор кыахтаах. Кулун тутар 12 күнүгэр Үҥкүү национальнай театрын уонна государственнай ансамблын төрүттээбит Российскай Федерация үтүөлээх искусство деятелэ, Ойунскай аатынан премия лауреата Геннадий Баишев 75 сааһын туолар өрөгөйдөө үбүлүөйүн көрсө Национальнай театр коллектива «На краю Ойкумена» испиктээги туруоруоҕа. Бу испиктээги испиктээкили Геннадий Семенович олус сөбүлээн туруорар уонна бэйэтэ туруорааччы режиссер буолар. Үбүлүөйдээх киһи үбүлүөйдээх киһи саҥа үлэтин саҕалыырыгар Саха сирин балетын уһулуччу толорооччутунан ааттанара. Кини билигин Үҥкүү национальнай театрын кылаабынай балетмейстерынан үлэлиир. Геннадий Семенович Баишев үбүлүөйдээх ылыгар анаан биһи киинэ таһааран эрэбит. Документальнай киинэ бу аан бастаан таһаарабыт. Бу киинэ онтон Геннадий Семенович кытта бииргэ алтыспыт биллэр артыыстар. ансамбль саҕаттан күлээбит артыыстартан баар буолуохтара уонна национальнай үҥкүү театрыттан артыыстар хаҥарыахтара. Уонна Геннадий Семеновичка бииргэ үөрэммит Новосибирскайдаах Рижское училищеҕа кини кытта бииргэ үҥкүүлээбит балет спектакльлэригэр тэҥҥэ үҥкүүлэспит дьоннор тыллара өстөрө иһиллиэҕэ. Геннадий Семенович үбүлүөйдээх күнүгэр бу опера балет театрын сыанатыгар На краю Ойкумены диэн спектакльга онно бу киинэ сүрэхтэниитэ буолуо. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Коллегабытар Алексей Семеновка махтанабыт, онуттан биһиги хассардааҥы биэрибитин салгыыбыт. Дьэ биһиэхэ WhatsApp ситимигэр олус элбэх илдьит кэлбит. Бэйэлэрин илдьиттэринэн оттон биһиэни үөрдэллэр. Бу көрөөччүлэр биһиэни кытта тэҥҥэ буолаллар диэн олус үөрэбит. Күн бэҕэһээ Бүлүү, Үөһээ Бүлүүтээҕи оскуолатыгар бу Үөһээ Бүлүүгэ Николай Иванович Бойлохов 92 сааһын туолла диэбиттэр. Бойлохов аатынан оҕо искусство оскуолатыгар үөрэнээччилэргэ араас викториналар, Бойлохов ырыаларыгар диктант суруйдулар диэбиттэр. Ырыаларыгар олоҕуран хореографическай класс оҕолоро үҥкүү туруоран күрэхтэстилэр. Художественное отделение оҕолоро Бойлохов портретын уруһуйдаан эмиэ дьэ күрэхтэстилэр диэн ыыппыттар. Салгыы дьитэгэ киирэбит бүгүн сиэмитин Лазарева Диананы 10 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Үөрэххэр ситиһиилэри, дьоллоох оҕо сааһы Анаабыртан эбэҥ, эһэҥ уонна эдьиийиҥ Айна Лазарева диэн ыыталлар. Өссө дьиккэлэр ол курдук саамай кырачаан оҕобутун сиэмитин Савенко Данил түөрт сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлиибит. Доруобай, дьоллоох оҕо сааһы эбээтэ Марьяна Николаевна, эһээтэ Прокопий Никитович, Костя, Саина Сибирякова, Мария, Дуся уонна бары аймахтара диэн бүгүн сырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дорооболоруҥ, Таатта улууһуттан Ытык Күөлтэн Иванов Петр Николаевич Сиэрэй Маассаттан, Дьокуускай куоракка олорор Константинов Николай Романовиһы ветеран архивиһи Россия архивын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин диэбиттэр туйгун доруобуйаны нус-хас олоҕу баҕарабын. Баһыыбаларыҥ диэбит үчүгэйдик. Күндү киһибитин Үөһээ Бүлүү Намын олохтооҕун Петрова Марина Такасаевнаны Нам отчуттаах олохтооҕун аатын ылбыккынан истиҥник үөрүүгүн үллэстибит, ыалдьыма доруобай буол, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, чугас аймахтарын диэн бүгүн сырда эҕэрдэлэрин тиэрдилэр. Дьэ, илдьиттэрбит бу өссө даҕаны кэлэ тураллар, теспут түмүгэ тахсыбыта. Дьэ, элбэх илдьит кэлэр эбит. Бу маннык тест кэмиттэн кэмигэр ыытыахха наада эбит. Оттон биһиги дьэ ханаалбытыгар күннэтэ киэһэ 9 чаас ахсын Кубок НВК диэн күрэхтэһиини өбүгэ ньуурга олоҕурбут күрэхтэһиини эһиги көрөҕүт. Манна оттон бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ Уус Алдантан Баатаҕай нэһилиэгэ, Томпоттон Мэҥэ Алданнар, Амматтан Алтан нэһилиэгэ уонна Горнайтан Солоҕоннор күөн көрсө сылдьаллар. Маныаха оттон дьэ күүстээх киистилэр буола тураллар. Ол курдук икки күн түмүгүнэн бу манна биһиэхэ билигин икки нэһилиэк, ол курдук Солоҕон уонна Баатаҕай инники күөҥҥэ таҕыстылар. Ол курдуктан бастакы күн түмүгүнэн дьэ Солоҕоннор инники сылдьыбыт эбит буоллахтарына, билигин Баатаҕайдар кини бэҕэһээҥҥи күрэхтэһии түмүгүнэн ситэн кэллилэр. Ситтилэр диэ. Онон дьэ бу икки нэһилиэк олох тилэх баттаһа дьалар. Онон хас биирдии күн араас бааллары биэрэр. Онон Солоҕоннор уонна Баатаҕайдар кыайдылар. Онон биһи бүттүбүт диэн этэр сатаммат. Ол курдук хайа баар түһүмэххэ кэлэн ким эрэ инники мөлтөөн биэриэн сөп, инники буолуон сөп. Дьэ ити курдук би бэйэ дойду отон уолаттаргытыгар ыалдьыҥ дьэ киэһэ аайы бу улуустар дьэ бары күргүөмүнэн экран иннигэр олороннор бэйэлэрин куоластарын дьэ ыалдьалларын биллэрэллэр. Онно онон бүгүн киэһэ 9 чааска эмиэ Саха телевидениетыгар Кубок НВК көрөргүтүн умнума. Дьэтон аныгы үй сайдыылаах бу гаджет кэмигэр Таатта улууһун Ытык Күөлүн дьиэ кэргэнэ Дьяконовтар бу өбүгэ оонньууларын өрө туталлар. Дьэ бу манан иһиэттэрэн биһи өбүгэ оонньуулара өссө даҕаны кэҥии-хаҥыы турдун диэн баҕарабыт уонна Тааттаттан Парасковья Татаринова ыыппыт матырыйаалыгын болҕомтолоохтук көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ытык Күөлгэ Дьяконовтар дьиэ кэргэттэригэр киэһээҥҥи аһылык кэнниттэн иһит хомулунна, остуол кичэллээхтик сотулунна. Мантан киэһэ оонньуу оройуттан тутуллар. Хос ахсын тус-туспа саҥата суох телефон хасыһыахтарын оннутугар маннык дьоро киэһэ быдан ордук диэн санааларын үллэстэллэр. Тыксаан, хабылык, хаамыска, тырыыҥка, дьиэ кэргэн биһириир оонньуулара. Оҕолор үрдээҕин интэриэһиргииллэр уонна бу кинилэргэ буоллаҕына мин санаабар бэйэм санаабар оҕо оҕо толкуйдуур дьоҕура да сайдар кини дьонун дьиэ кэргэнин кытта бииргэ алтыһан даҕаны сайдар дии саныыбын уонна оттон манна биһиэхэ эбээлээх эһэбит сүрүн туох өйөөччүлэр буолаллар кинилэр киирэннэр бу биһиэхэ кэлэннэр киэһээтии инигин бииргэ оонньууллар ол олус дьиэ кэргэни түмэр дии саныыбын. Үс саастаах дохсун уол тэҥҥэ киирсибэтэр да бэйэтэ дьарыктанар, көрөн үөрэнэр. Арыый улаата түстэҕинэ бастыҥ оонньооччу тахсара буолуо диэн сылыктанар. Билигин эдьиийдээх быраат төрөппүттэрин кытта эрбии тииһини элийсэллэр. Мин ордук тырыҥканан оонньуурбун сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэргэ миэхэ быдан ордук табыллар. Оттон мин тыксааны сөбүлүүбүн, үксүбэр кыайааччыбын. Бу курдук Дьяконовтар дьиэ кэргэн өбүгэ саҕаттан кэлбит остуол оонньууларын өрө тутан, дьоро киэһэлэрин атаараллар. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Ити курдук өбүгэ оонньууларын өрө тутар Дьяконовтарга истиҥ эҕэрдэ буоллун, эһиги отон бэйэҕит бу Дьяконовтары холобур оҥостоҥҥут киэһэ ахсын холу буолларгыт эрэ оҕолоргутун кытта остуол өбүгэ оонньууларын оонньуургутугар ыҥырабыт. Онтон биһиги биһиги студиябытыгар салгыы дьыттабытын көстөбүт. Ол курдук сир аһын оҥорон таһаарыы туһунан билигин биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччыта Василий Афанасьев. Үтүө хастарынан. Үтүө хастарынан. Дьэ бу биһиги тын сахабыт сирэ бу айылҕата баай, үүнэр даҕаны аһынан баай, ону биһиги Ону мүччү туппакка бу сир аһын оҥорон таһаарар эмиэ бизнестээх буолуохтаах буоллахпыт. Төһө да кылгас сайынын иһин, төһө табылларый инник үлэни хамнаһы тэрийэргэ? Дьигинэн сир баайа диэн самый главное сир аһа буолла. Холобура кини сыл аайы үүнэр сыл аайы возобновляйсыгына турар. Ол иһин буотуран миһан адахпыттан дьон туһаныахтаах маны диэн. Хачыак буолтуохтаах, онно бу ыраах нэһилиэктэр тыаҕа олорор дьоннор дополнительный доход оҥороллоругар сүрдээх үчүгэй туох халаа буолла дии. Отон бу биһиэхэ тити отоннорбуттан сиир үнэлэриттэн ылан көрөр буоллахха чэйбит ордук барда дуу, отоммут дуу, эриэхэбит дуу, тэллэйбит дуу. Уопсайынан ылан көрдөххүнэ билигин хаамай элбэх биир отон хомуллар. Онуттан нэһилиэнньэ бэйэтин сиригэр хомуйарын аахпатахпытына биһиги бу промышленнай переработкаҕа хаһарыгар сыл аайы 120-105 тонна отон хомуйаммыт, морс, сироп барыанньа оҥороммут бу нэһилиэнньэҕэ атыылыыбыт. Онтон потенциалы эттэххинэ бу Саха сиригэр институт биологии этэринэн сыл аайы 2-2,5 миллион тонна отон үүнэр. Маны чэ просто быһа да холоон закупочный тутар хыаналарыгар 105 көбөкө төгүллээдэххинэ бу 300 миллиард хаччы. Бу Саха бюджетин почти полтора төгүл үрдүк улахан элбэх хаччы. Хылайы биһиэхэ үүнэн баран аҥардас уулаах отонунан бу хылайы күһүн оттон дьон хомуйбатаҕына сиргэ түһэн диэн бортуолар булай. Түһамы суолай иһэ суох уустук тиийэр сирдэр буолуохтара буола буллаачы. Да. Аха, бу маны төрдө хомуйдубут. Арай да Итиэнэ эппикин кэнтэн анаайын барыла түһүнэн кэбистибит, отуох барытын барытын хомуйдубут. Үүммүтү барытын маныхатын оҥорон таһаарыта. Биһиэхэтин төһө кыахтар бааллары? Тон дьигинэн оҥорон таһаары хас улуус аайы баар. Манна биһиэхэ бу үүт переработкалыыр тэрилтэлэрбит, дьонтон үүттэр тэрилтэлэр кинилэр бэйэлэрин сыахтарыгар иһин биир отон тутаннар там үстүү тонна дуу, биэстии тонна дуу Аммаҕа, Намҥа, Чурапчыга Тааттаҕа, Хаҥаласка барытыгар тутталлар, Бүлүүгэ. Онно туттаннар бу продукция оҥороннор нэһилиэнньэ иһигэр атыылыыллар. Куоракка аҕалаллар манна. Оннуттан бу улахан тэрилтэлэрбит бааллар. Фабрика Якутия баар. Кини ылай 30 тонна кэриҥэ отон тутар. Онно бу Ягода Якутия күн диэн морстар оҥорор тэрилтэ кини эмиэ где-то 30 тонна отону нэһилиэнньэттэн тутан бу продукция оҥорор. Ото ти кыдьык били оҥорон таһаарыы таһаарыыга Агростарт ап диэн төһүү күүс буоларын билэбит. Ити туһунан баһаалыста кэпсиэҥ. Онтон бу грант бастаан начинающий фермер диэн этэ. Онтон 2012 сыллаахтан хаҕаламмыта. Маннаттан балтараа мөлүйүөн бастаан саҕаланытыгар бу киһиэхэ бэйэтин бизнес арынарыгар көмө курдук барар этэ тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр. Билим буолан бу үс сыл буолла уже агростартап диэн ааттаммыта уларыйбыта. Бу уотан федеральный грант. Быйыл буолан 3 миллионга диэри улаатан турар кини. Уонна бу үлэн саҕалыыргар именно стартап диэн бу саҕалыытыгар көмө курдук государствоттан кэлэр. Ону буолан тоҕуһун бырыһыанын государство үбэ грантовый уонна он бырыһыанын бэйэн софинансирование оҥороҕун. Ол аата мен холобура 3 миллионнаах граннар булахпына 300 тыһыынчаны бэйэбиттэн көрүөхпүн наада. 2 миллион 700 миэхэ государство көмө биэрэр. Дьыала дьыалар ярбар диэн. Уну холобурдар бааллар да холобура ол өҥөнү туһаммыт дьоннор билии дьылдык. Сыл аайы биһиэхэ бу граҥҥа төрдүнчэ тэрилтэ кыайар. Кыттааччыта элбэх 200 элбэххэ киһи кыттар. Онтон буолтан төрдүнчүтэ кыайар, отут төрдүн халайа били федеральтан кэлэр хаччыбыт уларыйан иһэрин аайы суммабы кыччаатаҕына улааттаҕына кыттааччы эмиэ уларыйар. Ылааччыта. Онтон Сылай тэриллэр тэрилтэлэр основной конечно биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын сүрүн направлениеларын ылаллар. Сүһүү итиитигэр, техника атлаһыанаһыныгар, сылгы иитээһинигэр. Кынан баран хорох-хороҕор бу былырыын холобура пчеловодствоҕа үс гран ылбыттара, иллэрээ сыл дикорос переработкатыгар ылбыттара. Онон эйгэтэ элбэх. Манна оттон сүөһү иититтэн хаҕалаан, сир аһынан дьарыктаныыттан хаҕалаан, там балык иитиитигэр тугар араас направление барыта киирэллэр. Только тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах буолуохтаах. Ото хобурчу оҥорон таһаардыбыт. Онтон экспортка барыта хайдаҕый? Билигин экспорт туһунан улахан туох контрактар түһэрсэ иликпит. Манна кэккэ причинэлэр бааллар. Бастакытынан буолар биһиги объему карта хайыр промышленный масштаб. Промышленный масштабта бие Кытайга таххаммыт 2016 сыллаахха Эпиндо диэн тэрилтэни кытта кэпсэтэн бу поставкаҕа договордаһа дьыппыт, сироптарбытын дьыппытыгар кинилэр сөбүлээбиттэрэ үрдэх гынан баран объемун 10 тыһыынча тонна көрдөөбүттэрэ. 10 тыһыынча тонна диэн холобура объема сыллааҕы объема наһаа улахан. Билигин холобура ити эмиэ Саха чэй диэн тэрилтэбит кучу чэй оҥорор тэрилтэ кини Японнары кытта меморандум түһэрсэн олорор. Онтон японнар биһиэттэн бу чайгытын экспортнай поставкаларбытыгар клиническэй испытаниялар наадалар диэннэр бу вопроһун билигин хайдах оҥорбутун токуйдуу сылдьабыт. Отут онуттан хааччыйарга инникитин тыһын бир ыаллар бааллара буолуо. Онтон бу биһиги билигин үүт тутар системабыт дьигинэн хаамый манна оптимальный система холобура хас нэһилиэк аайы биһиги 267 приемный пунктаахпыт республика үрдүнэн. Онно онно хас биирдии приемный пункка холодильниктаах туохтаах. Ол иһин буолтун биһиги бу системаны туһанаммыт хас нэһилиэктэн дьонтон отон тутаммыт бу күн аайы холобура дьон аҕалан отон туттаран дополнительный хаччыларга условия оҥоруохпутун сөп диэн. Манаттан билигин үлэ бара турар. Оннуттан бу хайдах системаны оҥороммут, хайдах бу үбү дьоҥҥо тиэрдэн сыһа-халты туттума кэрээр диэммит үксэ оннуттан билигин механизм өттүгэр. Дьарыктаныахпын баҕарар буоллахпына мин ханна сиһилии билсиэхпин сөбүй бу агростартап диэн программаҕа Агростартап билигин балаһыанньата оҥоһулла сылдьар. Уонна бу июньга конкурса буолуоҕа, отбора. А так тугунан балаһыанньа быһыытынан буолта биһи маайыга кинини Минсельхоз официальный сайтыгар уонна улуустар управлениеларын тыа хаһаайыстыбатын управлениеларын через дьоҥҥо сырдатыы үлэтин ыытабыт. Уонна биир ыйы быһа докумуон хомуйабыт. То есть биир ый бириэмэ баар, дьон конкурс саҕаламмытын кэннэ кэлэн докумуон биэриэхтэрин сөп. Биир ый буолбутун кэнниттэн биһиги 10 күн докумуоннарын бэрэбиэркэлээн баран отбор оҥоробут. Отбор оҥоруммат соглашение батаһан баран кинилэргэ хаччыларын табыт. Сөп. Василий Владимирович сарсыарда бу кэлэн ыалдьыттаабыккар, биһиэхэ олус тоҕоостоох иһитиннэриини биэрбиккэр махтал буоллун, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Онуттан инникитин биһиги дьон бэйэ дьарыктаах буолуутун сайыннаран онто бу биһигиттэн промышленнай Бэйэбит баайбытын эрэниэххэ. Онтон биһиги биэрэбитин салгыы буолха саас кэлэн киһи барыта уһуктубукка, үөрбүккэ-көппүккэ дылы буолбут. Ол эрэн саамай кэрэ кэмитиэ эмиэ кутталаах өттүнэн дьэ ол курдук билигин дьэ халтараан элбээтэ. Маныхаттан дьэ киһи бэйэтин хайдах харыстыныахтааҕый бу туһунан кэлэр материалга. Саас, таһырдьа сылаас, күн сырдык сардаҥалара сир ньуурун сылыталлар. Дьэ маннык кэрэ күннэргэ күндү доҕоттор, биһиги эһиэхэ олус үчүгэй сүгэ! Оо, таһырдьа халтараан бөҕөтө буолбут. Сэрэнэ сылдьыҥ диэн сүбэлиэтибит. Кырдьык, үгүс травматолог быраастар, экспертэр бэлиэтииллэринэн сыл аайы баччаларга халтарыйан охтон эчэйиини ылар дьон ахсаана син биир элбэх. Күнүһүн ириэрэр, түүнүн тоҥорор халлаан турар буолан, хаамар сирбит ньуура тоҥ муус буолан килэрийэн сытар. Онтон биһиги хайдах эмэ гынан эчэйбэтэх киһи диэн санаалаахпыт. Ол иһин тустаах исписэлиискэ тиийэммит сүбэтин-аматын истиэххэ. Предотвратить падение – это основная задача в данный период времени. Каким образом это можно сделать? Это прежде чем вы выходите на улицу, понимая, что на улице скользко, вы должны посмотреть на свою обувь и одежду. Она должна подходить к сезону, она должна быть удобной, комфортной, не стесняющей. Это дополнительные средства опоры у людей, у которых есть проблемы с опорно-двигательным аппаратом. Это ортезы, это ортопедические стельки, это трости, это ходунки, это костыли. Те средства, которые помогут устоять на месте и не получить падение. Халтараан кэмигэр үксүн улаатан эрэр оҕолор уонна аҕа саастаах көлүөнэ эчэйиини ылаллара биллэр. Олортон 70 бырыһыана эчэйиини чэпчэкитик аһарар, онтон отуччата ыараханнык. Бэлиэтээн этэрбит буоллахха, кэнники сылларга уулуссалары, тротуардары ыраастааннар, кумаҕынан ыһаннар дьон сырыытыгар куттала суох буолууну төһө кыалларынан хааччыйа сатыыллар. Ол эрэн бу түгэҥҥэ халтай онно эрэ эрэнэн сылдьар сыыһа эбит. Здесь очень много зависит от самого человека. Прежде чем пойти, вы знаете, что у вас э, высокий риск падений, у вас э, снижена острота зрения, это люди с нарушением слуха, это люди с вестибулярными нарушениями. У них риск падений высокий. Прежде чем э, выйти на улицу, это же окружающая среда, она несет достаточно много опасностей, поэтому вам надо продумать маршрут, по которому вы будете двигаться и максимально обезопасить себя, как вы пойдете, где вы будете переходить дорогу. И этот маршрут, как правило, ну, у каждого человека он уже известен, и каждый для себя выбирает. Но его надо продумывать. А нет ли там э, каких-то участков, которые, э, скользких участков, которые могут привести, привести к падению. И это все вот, надо просчитывать и э, максимально себя можно, так, таким образом максимально себя можно обезопасить от падений. Виктор Владимировичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Этиллибит сүбэлэри истэҥҥит, тускутугар туһанаҥҥыт бэйэҕитин харыстааҥ, чэгиэн буолуҥ. Аскалон Семенов, Александр Слепцов, Дьокуускай. Ити курдук оттон эһиги бэйэҕитин харыстанан халтарыйбакка болҕомтолоохтук сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Онугуттан хайа баар түгэҥҥэ саамай күндү киһиэхэ болҕомто болар. Манахаттан бу бу нэдиэлэҕиттэн биһиги бырааһынньыгынан хаалаабыппыт. Ол курдук аан дойдутааҕы дьахталлар күннэрин бэлиэтээбиппит. Манахаттан республикатааҕы сэллиги эмтиир санаторий үлэһиттэрэ коллегаларын хайдах эҕэрдэлээбиттэрин билигин кэлэр материал көрүөҕүҥ. Республикатааҕы сэллик санаторийын үлэһиттэрэ быйыл кулун тутар ахсыс күнүгэр бииргэ үлэлиир кэрэ аҥаардарыгар сибэкки дьөрбөтүн оннугар бэйэлэрэ суруйбут хоһооннорун хомуурунньуктарын бэлэх ууммуттар. Биһигини үөрдэллэр 8 мартаҕа куруутун ырыа-тойук аныыллар. Быйыл арый атыннык эҕэрдэлээтилэр, хоһоон, хоһоон хомуурунньугун бэлэхтээтилэр, хоһоон аахтылар, хартыына бэлэхтээтилэр, бэйэлэрэ уруһуйдаабыт хартыыналарын уонна ырыа бөҕөтүн анаатылар. Биһиги быйыл бу открытие года буолла биһиэхэ. Биһи олох билбэт этибит. Олох дьиҥнээх сюрприз оҥордулар диэххэ сөп. Куруук сылын аайы ырыалаах-тойуктаах, сыанкалардаах бырааһынньыктааҕы кэнсиэри бэлэмниир эбит буоллахтарына, быйыл биир идэлээхтэрин соһутан да, үөрдэн да турбуттар. Романнаах Николай хоһоон суруйуунан үлүһүйбүтэрэ быданнаабыт эбит иккиэн соҕотохтуу хааллыбыт эрэ, иэйии киирэн суруйбуппут эрэ баар буолар диэн кэпсииллэр. Оттон бастаан бу коллегаларбыт аахпыттара хоһооммутун. Онно хас биирдии хоһоон аахпыттарын кэнниттэн түҥэппиппит. Оттон соһуйбуттара. Идеялар бааллар. Холобура, хоһооннору ырыаҕа таһаарбыт киһи диэн. Мелодиялаанын, гитараҕа оонньоон хайдах да. Николай бииргэ төрөөбүт убайа Гаврил Яковлев эмиэ хоһоон суруйар уонна матыып айар эбит. Ырыа куттаах дьиэ кэргэн буолан хоһооҥҥо чугаспын диэн этэр. Бастакы хоһооммун армия сылдьан суруйбутум. 92 сыллаах. Дойду ахтылҕана диэн. Сааскы хоһоон. Таһырдьа бүгүн сылыйда, тыйыс тымныыбыт налыйда, сырдаата, Хомуурунньукка роман түөрт хоһооно киирдэ. Уолаттар интэриэһинэй бэлэх оҥорбуттарыттан астыналлар. Мин оскуолаттан хоруйабын. Уонна студенныы сылдьан хоруйбутум. Ол икки тыһыынча сэттэ сыллаахха оскуоланы бүтэрбитим онно. Ол ол тухтарга промежутокка хоруйбутум. Онтон темам айылҕа, таптал, чуҥкуйдахпына иэйим киирэр, онно хоруйабын. Саха тылга олус чугас омук. Кини этигэр-хааныгар сөҥөн сылдьар уус сахалыы тыла төһө даҕаны тылтан чыҥха атын үөрэххэ үөрэннэр хомоҕой тыллаах хоһоон тыла суруллан тахсар эбит. Карина Семенова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук кэрэ аҥардарын күннэригэр эрэ буолбакка, өрүү дьэ бэйэҕит кэрэ аҥардаргытыгар болҕомтолоох буолуҥ диэн сүбэлиибит. Оту биһи көрөөччүлэрбит олуһун диэн болҕомтолоохтор курдук 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ илдьиттэрин ыталлар. Балтыбын Виктория Ивановнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын бары үтүөнү, кэрэни, кытаанах доруобуйаны диэн Покровскайтан Охлопковтар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Күндүтүк саныыр кыыспын Ирина Аркадьевнаны бүгүҥҥү күн сирин көрбүт үтүө, мааны күҥҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэ. Ирина Үөһээ Халыма Зырянка бөһүөлэгэр олорор, баҕарабын доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, үөрэтэр оҕолорун куруук үрдүк ситиһиилэнэн, үөртүннэр, төрөппүттэриҥ убаастабыллара, көмөлөрө куруук баар буоллун, куруук ити курдук инники кирбиигэ сырыт диэн куораттан ийэҥ эйиэхэ тиэрдэр Иринаҕа. Аха, тумана биһиэхэттэн ижитэр бу оонньуубутугар, тыаспытыгар ижитэр кэлэр, окутуттан тыаспытын түмүгүн таһаарбыппыт, оны курдук санатыахпытын баҕарабыт, тыаспытыгар биһиэхэ маныттан официант буот диэн хоруйбуттар, онон көрөөччүбүтэр санатабыт, ол курдук биһиги бу тыаспыт түмүгүнэн чахчы даҕаны хаҥастай киһибит бу официант буолар. Киниттэн бу уҥа илиитигэр подностаах буоллаҕына, ол аата хаҥас илиитинэн үлэлээн кини остуолгуттан ким акаастаабытынан уутун биэрэр буоллаҕа дии. Онон хаҥастарбыт официант оттон бу кэлин ытар илдьиттэргэ барыта бу сөптөөх эппиэттэр кэлэллэр. Оттон чугур түгүтүн биһи салгы даҕаны оонньоон иһиэхпит. Ону көрөөччүбүтүгэр санатабыт биһи ханаабытыгар чэгиэн буолуох, чөл буолуох диэн доруобуйаҕа анаммыт, бу чэбдигири ыһылыгар анаммыт биири тахсар, бу биирини көтүппэккэ көрөөрүҥ, хас субуота ахсын, сарсыарда 11 чаастан аһаҕас эфиргэ эһиэхэ доруобуйатыгар Дорбитыгар туһааннаах быраастар, үрүҥ халааттаах аанньаларбыт сүбэлэри биэриэхтэрэ. Татьяна Дьячковская бу быраастары кытта эһиги хоруйгутугар эппиэттиэҕэ уонна оттон бу күҥҥэ субуота күн эһиги туһалаахтык атаарын диэн биһиги ханаалбытын көрүн диэн ыҥырабыт. Оннук оттон дьэ бүгүн өттө эмиэ олус элбэх интириэһини иһитиннэрилэр, онуннар баар буолуохтара. Ол курдук биһиэхэ бүгүн киэһэттэн 7 час 15 мүнүүтэттэн бу нэдиэлэттэн биһиэхэ олох үөһүгэр диэн биири тахсар. Манна оттон Виктория Федорова Бу биһиги күннээҕи кыһалҕабытыгар баар араас хайысхалары таарыйан эһиэхэ эмиэ бэйэтин кэпсэтиитин ыытар. Маныаха отон эһиги аһаҕас эфир кэмигэр эмиэ кыттыаххытын сөп. Ол курдук бу биһиги биэрибит WhatsApp нүөмэригэр 894 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытаҥҥыт сөптөөх хоруйулуоххытын сөп. Дьэтин саха сатаабата суох бүгүн эмиэ бэйэтин тиһигинэн тахсар София Нумова эмиэ биир талааннаах киһини сырдатыаҕа, дьэ хайаларын сырдатар, хайаларын кытта көрсөр эбитий, ону сотору кэминэн эмиэ билиэхпит. Билигин кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт ыраатымаҥ. Өссө түгүлүтү хасардан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕөт бүгүн кулуҥтар 11 күнэ чэбдик чэппиэр аҕаланна. Биримэбит аҕыс час 5 мүнүүтэ бу күҥҥэ бу күн тон кулун тутар 11 күнүгэр дьэ туох чахчылар буолбуттар эбитий? Ол курдук бүгүн бүөр аан дойдутааҕы күнэ итиэннэ биһиги дойдубутугар наркоконтроль диэн тэрилтэ үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. 1985 сыллаахха Сэбиэскэй Союз салайааччыта Михаил Горбачев буолбут эбит бу күн. 1990 сыллаахха Литва СССР-тан тутулуга суох буолбут эбит. 2011 сыллаахха Японияҕа Фукусима куоракка сир хамсааһына хамсааһын түмүгэр чуумпу далайга сүүнэ улахан цунами кэлэн Фукусима Дай Ичи атом станциятын урусхаллаабыт эбит. Уонна 2020 сылыттан бу күҥҥэ аан дойдуну бараабыт ковид-19 ыарыыны ВОЗ пандемия дьүһүнүн ылбыт диэн биллэрбиттэр эбит. Оттон билигин бу чааска биһиги сотору кэминэн дьэ сандал сааспыт үүннэ маныахаттан дьэ хайдах бөрөчүөскэ билигин оҥостуохха нааданый, туох муоданый, ону дьэ биһиги сотору кэминэн билиэхпит итиэннэ стендап диэн саҥа хайысха туһунан биһиэхэ иһитиннэрии сюжет баар буолуоҕа уонна биллэн турар бу Амма улууһун Алтан нэһилиэгин уран тарбахтаах Александра Тарабукина туһунан биһиги эмиэ сиһилии билсиэхпит итиэннэ Үрдэл музыкальнай бириэмийэҕэ бастыҥ ырыа тылларын ааптара номинация кыайыылааҕа Наталья Михалева Сайа биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттыаҕа. Ити курдук оттон WhatsApp нүөмэргэ биһини кытта сибээстэһэргитин умнумаҥ, бэйэҕит хайа баҕар муннуктан, Саха сирин хайа баар муннугуттан бэйэҕит илдьиттэргитин, сонуннаргытын олох харса суох ыыталаан иһиҥ, биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин күн-дьыл туругунун билсиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 14-15 градус тымныы, күнүһүн 10-12, илин эҥэр 14-16, күнүс 10-12, соҕуруу улуустарга сарсыарда өттүгэр 15-20 градус тымныы, күнүс 5-9, Бүлүү хүннүнэн 18-20, күнүс 9-14, Өлүөн тардыытынан 15-23, күнүс 13-18, арҕаа улуустарга 13-20, күнүһүн 7-9, Халаман дигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 16 хүрбэ 4, күнүс 11 хүрбэ 6, Дьааҥы улуустарыгар 18 сүрбэ 1, күнүс 14 18, хотугулар халуустарга сүрбэ 8 30, күнүс сүрбэ 3, сүрбэ 7 градус тымныы. Дьокуускай куорапытыгар салгын температурата билиҥҥи туругунан 19 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥ. Күнүс сыта куорапытыгар арҕааттан секүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах, күнүскү температура 10-12 градус тымныы. Ити курдук оттон сылыйда диэҥҥит таҥаскытын, халыҥ таҥаскытын устан кэбиһиинэн, харыстана сылдьыҥ, билигин дьаһаамай тыалырар, чысхааннаны аһаа тыалырар. Биһиэхэ үүннэ, онтон биллэн турар бу күүстээх тылга дьэ үрдэриэххэ сөп. Онон бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, онуттан элбэх киһи тоҕуоруһар иһигэр тиийдэххитинэ, бэйэҕитин харыстыыр мааскалаах, бэрчээкилээх дьалгытын бука диэн умнумаҥ. Салгыы сонуннары көрүбүтүгэр ыҥырабыт. Саха сир информационнай биэрии үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сыданнан. Быйыл табаһыт күнүн аан бастакытын кулун тутар алта күнүгэр Саха сиригэр бэлиэтэннэ. Республикаҕа билиҥҥи туругунан барыта 106 хаһаайыстыба баар. Онно Биир тыһыынча күүс киһи үлэлиир. Салалта иккитинчи сүүрбэ биир сылга бу салааҕа 800 мөлүйүөн солкуобайы тыырыаҕа бу 5 бырыһыанынан ааспыт сыллааҕар элбэх. Иккитинчи сүүрбэ сыл атырдьах ыйыгар Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр табаһыт күнүн бэлиэтиир туһунан ыйаахха илии баттаан турар. Ол чэрчитинэн табаһыттар бырааһынньыктара кулун тутар бастакы субуотатыгар сылын аайы бэлиэтэнэр буолуоҕа. Олохтоох таба иитиитигэр сылын аайы өрөспүүбүлүкэ бюджетиттэн субвенция көрүллэр. Көрүллэр үбү методика быһыытынан сыл саҕаланыыта таба ахсааныттан көрөн муниципалитеттарга тыырыллар. Ол курдук, 2 сылга 756 мөлүйүөн көрүллүбүт буоллаҕына, 221 сылга 600 мөлүйүөн солкуобайы анаатылар. Үбүлээһин хас даҕаны түмүөхтэринэн араарыллан тиэрдиллэр, олор истэригэр тыа туундарата, хайа тыата уонна тыа диэн арахсар. Тохсунньу ый бастакы күннээх көрдөрүүнэн 157 аҥаар тыһыынча таба баара бэлиэтэммит. Онон төбө ахсаана үс сыл алтабырыһын улаатта. Саха сирин хэттуон бырайыга тыа сирин комплексын сайдыыта диэн программаҕа олоҕуран федеральнай таһымҥа ааста. Бу туһунан вице-премьер Михаил Никифоров уонна тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Атласов туһааннаах мунньахха иһитиннэрдилэр. Иккитинчи хүрбэ сылга программа көмөтүнэн Саха сирэ федеральнай бюджеттан биир сыл 35 миллиард солкуобай ылбыта, манна эбии 114 мөлүйүөнү республика бюджетиттэн эппиттэрэ. Көрүлүбүт харчынан 69 мөлүйүөнү нэһилиэктэргэ чааһынай дьиэлэри тутууга, 32 мөлүйүөҥҥэ муниципальнай дьиэлэри оҥорууга уонна 116 мөлүйүөнүнэн суоллары тупсардылар. 47 мөлүйүөҥҥэ гаас ситимин, 49 мөлүйүөҥҥэ уу ситимин тардыбыттара. 139 мөлүйүөҥҥэ 110 уопсастыбаннай сири оҥордулар, 400 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайга 200-тэн тахса дьиэ кэргэн тыа сирин ипотекатын ылла. Онтон быйылгы сылга тохсунньуттан саҕалаан улуустарыттан сайаапка хомуйдулар. Саха сириттэн 72 бырайыак салгыы федеральнай таһымҥа ааста. Бырайыактары кэтэнчэ хүрбэкки хүрбэйи сылларга олоххо киллэриэхтэрэ. Демография национальнай бырайыак чэрчитинэн кырдьаҕас, кыаммат, аҥардас чорон хаалбыт дьону көрөр-истэр ыал ахсаана элбиир. Билиҥҥи туругунан 29 улууска уонна куораттарга 220 ыалга 222 кырдьаҕас киһи олохсуйар. Быйыл кырдьаҕас киһини көрөр-истэр ыал ахсаана 205 диэри элбиэҕэ диэн Саха Республикатын үлэҕэ социальнай сайдыыга министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Аҥардас чороҥ соҕотох хаалбыт аҕам саастаах киһи кырдьаҕастар Инбэлииттэр интэринээт-дьиэлэригэр киирэрин оннугар төрөөбүт дойдуттан тэйбэккэ, дьонун-сэргэтин ортотугар ыалга олороро быдан табыгастаах. Маннык үлэ көдьүүстээҕэ көһүннэ, кырдьаҕаһы көрө-истэ ылбыт ыал үчүгэй условиены тэрийэрэ, иҥэмтиэлээхтик аһылыгы аһатара, сиэтэрэ, сынньатара, эмтэтэрэ ирдэнэр. Ол курдук туспа хостоох, бэйэтэ тус миэбэллээх буолуохтаах, көрөр-истэр ыалларга ый аайы Хүрбэ бииртэн чөттүөтмээх хүрбалта холкобай төлөнөр. Бу туһунан Эдэр саас сайтыгар суруллар. Бу чааска сонуммут итинник аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күннэтэ саҥа сонуннары сонумсор биһиги информационнай сулууспабытыгар махтал буоллун, сонуннарын иһин, ону мантан ынтах күнүскү биэриилэри эмиэ көтүппэккитигэр ыҥырабыт. Оттон биһиги биэрэбитин салгыбыт ол курдук Билиҥҥи биһиэхэ дьэ күннээҕи үлэбитин былааннаан, чочуйан биэрэргэ сулустар тугу сүбэлииллэрин үгүс дьоммут эмиэ көрөөччүбүт кэтэһэн олороллор. Онуттан билигин бу кэмҥэ үгүстэрбитигэр барыларыгар үлэ, үөрэх кэмэ хаҕаланна, барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онуттан дьэ бу күҥҥэ сыыһа-халты туттубат курдук сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин. Хой бэлиэлээхтэр, бииргэ үлэлиир кэллиэгэлэргин кытта элбэхтик мөккүһэҕин, аахсаҕын, бу көстүү этиһиигэ иирсэҥҥэ эрэ кубулуйбатар, үөскүүр быһыыга-майгыга сымнаҕас соҕустук сыһыаннас, бэйэни сайыннарар туһугар туруулас, элбэх литератураны аах, билиигэ-көрүүгэ тардыс. Оҕус Нэдиэлэ түбүктээх соҕустук саҕаланыаҕа. Ордук тапталаахын кытта сыһыаныҥ уустугурбут, кини олус кытаанахтык саҥаран-иҥэрэн ыларын букатын сөбүлээбэккин. Эйиэхэ наһаа ирдэбиллээҕиттэн санааҥ түһэр эбит, тус олоххор ыарахан түгэннэр баар буоланнар, үлэҕэр ээл-дээл сыһыан үөскээбит. Наар толкуйга сылдьаҕын, инникигин ырыҥалаан көрөҕүн, санааҕа ылларыма, өрүү үчүгэйинэн эрэ сырыт, барыта табыллыа. Игирэлэр, доруобуйаҥ мөлтөөбүт, сүһүөх ыарыытыттан сэрэхтээх буол, тобугун ыалдьаары гыммыт, онон ис турукун хонтуруоллана сырыт. Таҥаскын-сапкын эрдэ чарааһытыма, үлэҕэр түбүк элбэх, бииртэн биир саҥа сорудаҕы толороҕун, бэйэҕин эппиэтинэстээх испициалист быһыытынан көрдөрөҕүн, ол үчүгэй. Араак, үп-харчы кыһалҕата баар, иэскин хатаан төлөөбөккө сылдьар эбиккин, күннээҕи ороскуоккун үчүгэйдик үөрэт, таҥаска-сапка буоларга буолбакка харчыны таах кутума. Хахай, кытаанах майгылааххын бары билэллэр, дьиэлээхтэргин кытта тыл бырахсан ыларыҥ элбээбит, кэллиэгэлэргин да кытта сыһыан соччото суох буолаары гыммыт, бэйэҕэр наһаа элбэҕи ылыммакка кыаххын көрүнэн сырыт. Кыыс, дьиэ-уот кыһалҕатын быһааран сүүрүү-көтүү бөҕө буолбуккун, дьиэҕэ туттуллар наадалаах мал алдьанан үлэни атахтыан сөп, холобур, таҥас сууйар массыына эбэтэр ас астыыр оһох. Ыйааһын, харчыга иҥсэрэн кими да албыннаабат буол, ордук урбаанньыттар бэйэ хаастатыгар дохуот киллэрэр сыалтан чэпчэки суолу батыһаары санаммыттар. Күүлэй кэлии-барыы туһунан кылгас кэмҥэ умнуохха наада, билигин туох баар күүһү-уоҕу санааны бөҕөргөтүүгэ, үлэни-хамнаһы саҥардыыга ууруохтааххын. Скорпион, суолталаах дьыаланы-куолуну быһаарарга туруммуккун. Бу нэдиэлэ устата дөкүмүөн эккирэтиһиитигэр сылдьаҕын. Чугас дьоҥҥор оҥорбут көмөҥ бэйэҕэр 200 бүк үтүөннэн эргиллиэҕэ. Тапталлааххар эрэммэккин наһаа биллэримэ, кинини кэтииргиттэн-маныыргыттан ньиэрбинэйдиир, кыйаханар буолбуккун. Куһаҕан санааны искэр хаайа сылдьыбакка аһаҕастык кэпсэт, Бу күннэр хайдах ааһаллара бэйэҕиттэн улахан тутулуктаах. Охчут, ас күн ахсын көрөр дьоҥҥуттан аһара салайбыккын, олоххор дьэрэкээн кырааска тиийбэт курдук, сөбүлүүр дьарыккын сөргүтэн күннээҕи олоххун киэргэтиэххин сөп. Чубуку, дьоҥҥо үтүөнү оҥорбутун бэйэҕэр хас да бүк эргиллэн кэлэр дииллэрин итэҕэйиэҥ, үөскүүр кыһалҕалар түргэнник быһаарыллыахтара, үлэҕэр олус сатабыллааххын, кытаатан аҕа саастаах дьон сүбэтин төбөҕөр хатыы сырыт. Күрүлгэн, туора дьон истэригэр бэйэҕин өрө бара-бара кириитикэлээмэ, сатаабаккын туһунан кэлиэгэлэриҥ бэйэлэриҥ тустарыгар туһаныахтарын, карьераҕар охсууну оҥоруохтарын сөп. Алдьаммыт малы-салы суумкаҕар, массыынаҕар таһа сылдьыма, Дьиэҕин-уоккун түптээн, таптаан, ыраастыы, сууйа сырыт. Балыктар, суоппардар суол-иис быраабылатыгар болҕомтолоох буолуҥ. Өскөтүн дьылыбый көрсүһүүгэ хойутаарга буоллаххына, аһара көтүтэрин сэрэхтээх, өссө холустар эйиэхэ доруобуйаҕын хонтуруолланаргар сүбэлииллэр. Бэйэҕит бэлиэҕитин дьэ өйдөөн көрөн бүгүҥҥү күҥҥүтүн сааһылаан, сиэттэрэн, бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, элбэх бу үчүгэйи эһиэхэ эрэ тосхойдун диэн ыҥырабыт. Оннук тоһотору кэминэн биһиэхэ саха сатаабата суох диэн таһаарыбыт баар буолуоҕа. Бүгүн дьэ кимниин билсэр эппити бу туһунан биһиэхэ коллегабыт Софья Наумова быһа связка тахсан биһиэхэ сиһили билиһиннэриэҕэ. Тон чахчы тон саха сатаабатаҕа суох. Күн бэҕэһээ мин биир били кыыһы билиһиннэрбитим сөп. Кини Намтан айаннаан кэлбитэ хараһассардыттан уонна дьэ кини бу Тильда сымнаҕас оонньуурдары хайдах оҥорорун кэпсээбитэ, кистэлэҥин үллэстибитэ. Олус үчүгэй ити курдук эһиги Бу чугас эркиҥҥэ, чугас улууска олорор эбит буоллаххытына, эмиэ сарсыарда айаннаан кэлэҥҥит быһа сибээскэ бүтүн республика үрдүнэн тахсан кэпсиэххитин сөп. Оттон сааспыт кэлэн халлааммыт арыы сымнаан, билигин биһиги дьэ түүлээх кыһыҥҥы бэргэһэбитин устар кэммит тиийэн кэллэ. Маныхаттан дьэ кэрэҥэрдэр улаханнык долгуйалара тугуй? Ол баттахпыт булаа дьэ. Баттахпыт ньэппэйэн, бу бэргэһэ кэтэн, устар кыһыны уптуу кэппиппит билигин дьэ аа-дьуо бэргэһэбитин устан, баттахпытын оҥостон, киэргэнэн. толболонура оонньоон. Оннук. Дьатан баттах харыстааһынын туһунан, баттах бу чөлүгэр түһэрии туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Лена Верховцева оҕордаҕыттан кэрэ буолуу эйгэтин сөбүлүү көрбүтэ. Кини баҕа санаатын толорон 2015 сыллаахха дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка Долорес парикмахерское искусство академиятын ситиһилээхтик бүтэрбитэ. Билигин дойдутугар Дьокуускай куоракка баттах эйгэтигэр таһаарыылаахтык үлэлиир. Лена баттаҕы бары өттүнэн сиһилии үөрэтэн, бэйэтин билиитин дьонун-сэргэтин кытары үллэстэр. Киһи атын-атын буолар буоллаҕа дии. Имиджа, туосанан обраһа диэбит курдук. Специалист именно ол имиджин көрөн, төбөбүт, харайбыт форматын, баттахпыт структуратын, полностью обраһын индивидуально подбирайдаан көрүөхтээх. Так, Дая, эн индивидуальностькын көрдөххө, биһиги, например, харайбыт формата ди овальный. Овальная форма лица, ну, человека самое идеальное сочетание с любой стрижкой. Ол же креатив, ол же классика, ди, потому что овальная формаға кылгас да стрижкалар бассаллар диэбит курдук һэ төбөбүт формата эмиэ идеальнай маннык үс форма диэн баар төгүрүк квадрат треугольная форма диэн һэ аха нууччалыы эттэххэ баттахпыт структурата баттахпыт структурата баай хойуу сахалыы олох нууччалыы эттэххэ азиатский плотный волос Миэхэ более холодно нейтральнай өҥнөр бассаллар. Сырдык. Ол это миэхэ мин сирэйбэр олох хара өҥ барсыбата буолуо Хара өҥ бассыбат. Аха, бэйэн өҥүн арый сырдык, арый холодный, сырдык шоколадный курдук. Аха, пепельный шоколадный курдук өҥнөөххүн һэ. Билиҥҥи үйэҕэ билэрбит курдук мода, тренд хайдан олорор. Ити арааһына Инстаграм, соцсети да артыыстар игин билэрбит курдук барыта ити соҕурууттан кэлэр. Үксү ханнык туохтан кэлэрий диэ Италияттан, Бразилияттан, Америкаттан диэ. Ол иһин тренд трендынан любой креативный тренд интэриэһинэй, конечно, да, модаҕа. Но биирэ этиэхпин баҕарабын. Итинник треннэр нууччалыы эттэххэ это временное явление билигин баар хассын хоох ол иһин мин бэйэм призывпынан эттэхпинэ самый основной тренд хаһан да муодаттан тахсыбат классика Онтон мин баһассыда холобура үлэбэр барыахпын иннинэ маттахпын бэйэм плойканан эбэтэр ити көннөрөр выпрямитель диэн баар дии. Ол ол онон дуу хайдах бэйэбэр укладка оҥостохпун сөбүй? Ону миэхэ баһаасса көрдөрөххүн сөп Лена? Көрдөрөбүн, көрдөрүөхпүн сөп. Онно Бастакы укладка баттаҕы утюжок көмөтүнэн көннөрүү буолар. Маны оҥорорго кыра тиистээх тараах наада. Бу ньымаҕа сүрүн болҕомто утюжокка ууруллар эбит. Баттаҕы харыстыыр суолтан көннөрөр аппараты орто кыраадыска туруорар ордук уонна баттахпытын төрдүттэн кыбытан ылан сыыйа аллараа ыытабыт. Иккис укладка 5 мүнүүтэлээх спирали диэн буолар. Манна тарбахпыт сымса буолуута эмиэ туһалыыр эбит. Бу ньымаҕа баттаҕы төрдүттэн ылан эрийэ тутан баран аллара тардабыт. Билигин маннык ньыма ордук табыгастаах уонна хайа баҕарар сирэй быһыытыгар барсар эбит. Күндү кэрэ аҥардарбыт бу курдук өрүү баттахпытын көрүнэ, харыстыы сылдьыахайын, өрүү кэрэ буоларгытыгар баҕарабын. Дайа Барашковаҕа иһитиннэриитин иһин махтал, дьэ бу курдук кэрэ аҥардар бэйэҕит харабаттаххытын көрүнэн, киэргэнэн сылдьаргытыгар баҕарабыт. Онтон билигин биһиги коллегабыт Софья Наумовна быһа сибээскэ тахсыахпыт. Кини биһиэхэ бүгүн саха сатаабата суох бүгүҥҥү таһаарын туһунан сиһили билиһиннэриэҕэ Софья үтүө сарсыарданан. Аха, үтүө сарсыарданан Софья. Дьэ, ханнык талааннаах киһини билиһиннэрэҕиний бүгүн? Дьоһун сылаас эҕэрдэлээх үтүө хассарынан күндү көрөөччүлэр Михаил Айта приветтарыҥ. Бу хассыарда биһиги операторбын кытары уста сирбитигэр кэлэн турабыт. Аҕыйах мүнүүтэннэн быһа эфирга тахсыахпыт. Бу хассыарда биһиги дьэ бу туойунан иһит, киэргэл, туттар тэрил, сувенир оҥоһуллуутун туһунан кэпсэтиэхпит. Хас биирдии маастар тус-туспа үлэлээх. Онон бүгүҥҥү дьэ туойу Лена Пинигина хайдахтаах курдук чочуйан, оҥорон таһаарарын туһунан сиһилии саха сатаабатаҕа суох таһаарыыга кэпсиэхпит. Михаил Айта. Олус үчүгэй, Софьяҕа дьэ махтал бу аҕыйах мүнүүтэннэн биһиги биэриибит кэнниттэн саха сатаабата суох диэн биэриигэ холбонооруҥ, Софьяны болҕомтолоохтук. Көрөн олорооруҥ уонна WhatsApp ситимигэр эмиэ быһа сибээскэ үлэлиирин умнумаҥ. Киниэхэ оттон ыйытыыларгытын бу биэрэргитин эмиэ умнумаҥ. Оннук оттон дьэ саха сатаабата суох таһаарыбыт биһиэхэ дьэ үгүс талааннаах дьону биһиэхэ сиһилии билиһиннэрэр. Биһи билибитин салгыыбыт ол курдук Амма улууһун Алта нэһилиэгин олохтооҕо уран тарбахтаах Александра Тарабукина ииһинэн уонна эргэ мебели чөлүгэр түһэгинэн дьарыктанар. Александра Иннокентьевна бу сахалыы таҥаһын аҕам саастаах дьон уонна эдэртэн саҕалаан бу кэтэллэр эбит, сыаналыыллар эбит, ол туһунан Амматтан кэлбит устууга көрүөххэ. Киһи сатаабата бу үйэҕэ суох. Киһи баҕарар буоллаҕыттан, сатаабат да буоллаҕына ылсыан сөп. Тем более билигиҥҥи үйэҕэ интернет интернет сайдыытыгар. Бу курдук санааттан Амма улууһун Алтан нэһилиэгин олохтооҕо Александра Тарабукина иллэҥ кэмигэр ииһи баһылаан, билигин эргэ миэбили аныгылыы тыыннаан оҥорор буолбут. Александра Иннокентьевна бэйэтэ нэһилиэгин бэкээринэтигэр үлэлиир, кини астаабыт минньигэс килиэптэрин, бурдук астарын олохтоохтор сөбүлээн атыылаһаллар. Үлэтин таһынан Александра Иннокентьевна нэһилиэгин олоҕор көхтөөх кыттыыны ылар, Алтан дьахталларын түмсүүтүн салайар. Киһи Оҥорон бардаҕына, наоборот, өссө маннык оҥоро музата киирэр эбит атыҥҥа. Мин наар урут иһиинэн сылдьыбытым, сахалыы таҥаһы Алтан нэһилиэгэр оттон эмиэ пропагандалааччы биир киһитэ буолабын. Наар маннык элбэх киһини таҥастаабытым. Билигин Александра Иннокентьевна эргэ мебели реставрациялаан аныгылыы гына оҥорор. Эргэ быраҕыллар ыскааптары, шифоньердары быраҕан кэбиспэккэ, туһаҕа таһааран иккис тыынныыр. Бу дьыбааны буллаҕына эмиэ ютубтан ыламмын көрөммүн, үөрэтэммин оҥорбутум. Бэйэм хантан ол урут вообще бу манныкка сыһыана оҥор киһи этим. Бу бастакы диваным, манкайым диван буолтах, диван трансформер диэн үс аҥы арахсар, маннык арахсар. Атаҕа буоллаҕына оттон манна мантыкатыгар буоллаҕына үс лой губкалаах Аҕыс сантиметр үрдүгэ. Онтон атаҕа атахтара ыллаан хаптаҕын. Интигэтин эмиэ бу дерматинынан бүрүйбүтүм. Бу олох чэпчэки. Киһи билиҥҥи улахан дьыбааны дьиэҕэ эмиэ саҕардын наһаа ыарахан. Бу оҕо вообще чэпчэки ынырык үчүгэй. Хайда баар маны соһоллор, хайда баар аны дьэллэ, ханна баар Ыллар, маннык ылан хомуйаллар. Хайдах баар уураҕын? Реставрация бар. Бу былыргы урукку ыскааппын, кухоннайбын саҥартым. Эргэ былыргы эбээбит шипонердарын киһи хайдах ылан бараҕын биһиэттэн киһи хайдах эрэ санаата буолбат эбит. То миэхэ санаам буолбатаҕа. Ол иһин эмиэ частичка туохтара баннык баар буоллунар диэммин ол оннук пеналлаабытым, бортотуор дуумбалаабытым, дьону кырааскалаан иннээн, ол таастаан иннээн. Биис оҕо амарах ийэтэ кыргыттарын иискэ кыра эрдэхтэриттэн үөрэтэр. Оҕолор ийэлэрин батан бэркэ уруһуйдууллар, иистэнэллэр эбит. Нарыйа оскуола иһинэн үлэлиир эдэр дизайнердар куруһуоктарыгар дьарыктанан элбэҕи биллим-көрдүм диэн астынар. Маска уруһуйдааммыт, Элбэх араас туохтары оҥорооччубут киэргэллэри, туохтары декор игин оҥорооччубут. Уопсайынан таҥаска уруһуйдуубут, материалларга туох картина оҥоробут. Субу курдук талааннаах иистэнньэн Александра Иннокентьевна өссө да саҥа сүүрээннэри киллэрэр, айар-тутар баҕалаах. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Ити курдук оттон Амматтан кэлбит биһиги талааннаах киһибитин көрдүбүт. Ити курдук хас улуус аайы талааннаах киһи баара киһини үөрдэр. Бу сахалыы таҥаһы тигэллэриттэн, иистэнэллэриттэн бу нэһилиэктэрин дьоннорун олохтоохторун таҥыннараллартан киһи эрэ үөрэр, киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр. Оннук оттон биһиэхэ бу WhatsApp нүмергэ олуһун дьон долгуйдум бу манна олус үчүгэй хааска кэллэ. Манна бу хаасканы биһиги көрдөрүөххэ. Ол курдук оттон Федеральнай ханаалга бастайа ханаалга Угрюм река диэн саҥа уус-уран киинэ хаҕаламмыта. Манна бу Саха сириттэн Саха театрын артыыската Тамара Абутова кыттыыны ылар. Ол курдуктан бу киинэ бэҕэһээҥҥиттэн хаҕаланна. Бу туһунан Тамара Бутова бэйэтин социальнай ситимигэр иһитиннэрэр. Кини манна Джульба диэн ааттаах тундуусканы оонньуоҕунан хас киһи ахсын тоҕо саҥа чааска бу Тамара Бутова Угрюм река диэн уус-уран киинэҕэ көстүөҕэ. Олус үчүгэй, дьэ биһи киэн туттар бу артыыстарбыт Россия хайа баҕар киинэтигэр кыттыахтарын сөптөөхтөртөн биһиги эмиэ олус үөрэбит, долгуйабыт. Уонна дьэ киэн тутта, киэһэ ахсын сериалы көрүөхпүт. Оннугуттан дьэ билигин биһиги биэриибитин салгыбыт ол курдук билигин биһиги киэн туттар эпоспут олоҥхо уонна билиҥҥи кэм стендап диэн жанра дьүөрэлии соҕус буолуохтарын сөп диэн этэллэр. Ол курдук былыр-былыргыттан сахабыт култууратыгар аман өс, олоҥхо курдук үгүстүк көстөр этэ, олоҥхоһуттан ордук күндү ыалдьыт суох буолара. Билигин даҕаны холобура аан дойдуга ити стендап уонна олоҥхо диэн дьүөрэлии буоларын билигин Максим Гоголев кэлэр матырыйаалыгар кэпсиэҕэ. Ол гынан баран олоҥхоттон ураты бу стендап диэн көрдөөх уонна туох буоларый? Көрдөөх бэһиэлэй буолуохтаах. Көрдөөх бэһиэлэй буолуохтаах салгыы Максим Гоголев матырыйаалы көрүөххэ. Саха ыалын аайыттан хаһан баҕарар хайа эмит аймах күлүүк буолааччы, дьону сэргэни барытын күллэрэн ыттан Ылы быһа кинини кытта көрсөөрү олох ахтааһын баҕа буолааччы. Ол курдук оттон аан дойду үрдүнэн билигин үрдээҕин стендап диэн сайда турар. Биһиэҕэ тоҕо эрдэхпитин Алексей Павловыйын көрөн үөрээччи да, оттон бу санаатахха кини буоллаҕына ол бириэмэтээҕи стендапер буолаабыт да. Уонна билигин ытта бу билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги эдэр стендапердарбыт эмиэ бааллар. Холобура, Саха сирин стендапын көтөҕөр оҕолор бааллар. Олору кытта бүгүн биһи көрсөммүт кэпсэтиэхпит. Олон тутан. Выходим. Тиш, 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 тиш. Стендап выступление 2015 сылга буолбута Америка Бёрбен, Калифорния диэн куоракка открытый микрофон тахсыбытым. Калифорния актер буола айаннаабытым. Хатаммата. Стендап плана тухтиахка меня дуһабар киирбитэ тоҕо диэтэххэ когда он тахсан, он выступает, он живой отклик аудиторияттан. В 2018 году начал, вдохновила, получается, телепередачи на ТНТ, на YouTube-площадках. Нравится то, что ты можешь до зрителя, получается, подать свои мысли. Стендап – это тох городской жанр, да? Он зародился в конце 19 века в Нью-Йорке, как жанр бурлеска, получается. Он простые рабочие люди на него ходили. Сахал стендап, еще еще сахал стендап көрдөхпүн оптимистично көрөбүн. Дьокуускайтан тахсар комиктар олох күүстээх буоллар. Сергей Орлов, Денис Антипин. Мне кажется, могло бы быть и лучше, то, чтобы много людей знало, точнее, много молодых людей знало то, что есть у нас вот стендап-клубы, где можно просто прийти, выступить. Потому что большинство боятся, скорее всего, мне кажется, выступить. Если смотреть на Якутск как на площадку для того, чтобы эдэр комиктар развиваются, получает первый опыт, получает минуты на сцене, что очень важно, кстати. На важно, это то, что в Якутске нет ограничения по выступлениям особо. Москва там такая жесткая конкуренция была, где типа тыһыынча комик баар. Тыһыынча комик баар, онно бары по материалын биэрбэккэлиэхтээхтэр, ол иһин бириэмэ олох биэрбэттэр, олох лотерея курдук тасан дуһук. А там анна Дьокуускайга спокойно тиийэн, оны 10 минута, 15 минута кэпсиигин, оны это на важно в первые года, чтобы өйдүүргэ материал ден туу, вообще комедийный туу, как шутки писать. Кто-то понимает то, что комик работает, а кто-то думает то, что по сути это легко выйти пошутить и почему не рассмешил. Так, люди у нас хорошие, толерантные, принимающие все, слушающие, но честные. Мээнэ күлүөххэ күлбэттэр, кырдьыкты күлүүлээх планер күлэллэр. Ол якутский зритель самый честный зритель. Ити курдук эдэр сэнэх ыччаттар стендап көрүҥүн оттон хайыннара сылдьаллар эбит диэн көрдөххө киһи сүргэтин киһи сүргэтэ көтөҕүллэр өссө даҕаны инник тыллаах өстөөх ыччаттар өссө даҕаны элбии турдуннар диэн баҕарабыт. Кулун ахсыс күнүгэр Юрий Гагарин аатынан культура уонна искусство киинигэр Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин туттарыы үөрүүлээх тэрээһинэ буолан ааста. Бу маннаттан финалистар ахсааннарыгар Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ диэн сайатылларыгар Григорий Попов мелодиятыгар олус үчүгэй сиэ уолун толорутугар ырыа финалист буолла. Бу ырыаны биһиги билигин истэн аһарыхай. Хараҕым манньытар эгэлгэ Өҥүнэн бу күнүм киэркэйэр Тиэххэ диэритин кэрэҕэ Эрэллээх диир буоллаха. Ити курдук оттон намыын киһи дууһатыгар киирэр олус үчүгэй ырыаны биһиги оттон биир идэлээхпит Наталья Владимировна Михалева айбыт. Дьэ, эйигин эттэн эҕэрдэлиибит, энимиэ кыайыҥ буолар буллаа дьэ. Оннук эҕэрдэлиибит. Это ырыа тылын бастыҥ ааптара диэн номинацияҕа кыайын иһитиспитэ. Онтон эҕэрдэ, онтон дьэ чахчытан бу ырыа күрэҕэ буллаҕа дьэ. Үрдэл диэн саха ырыатын бириэмийэтэ. Манна дьэ ааптары ойутан тахсан ойута тардан бэлиэтииллэрэ ордук долгутуулаах буолуо. Оннук долгутуулаах, онто 2005 сыллаахха саҥа ырыа диэн эмиэ бу биһи компаниябыт бырайыактаах этэ, онно эмиэ улахан итинник күрэх буолбутугар барбыт киһи диэн Тамара Попова Хадаана мин тылларбар ыллаан эмиэ бастыҥ бириэмийэни ылбыта, онно биһиги кинилиин холобур иккиэн тахсаммыт ылбыппыт ырыа тылыгар диэн эмиэ маннык туохтаахпын статуэткалаахпын онон ырыа тылыгар ылбыт ити иккис статуэткам буолар онон былааны кыдьык наһаа долгутуулаах ол гынан мен хайдар онно эмиэ биле толорооччубун онно мелодиспын кытта кеннерин кытта таххыбытым буоллар диэн өссө ордук миэхэ өссө күндү буолуохтаах эбит мин холобур кинилэргэ махтанар буоллаам ди били күннүк уурастыра этерин Георгий Белоусов медиа хатылыыр дибат да хоһоон тыла үрүҥ көмүс буоллаҕына ырыа тыла кыһыл көмүс буолар диэн ону мин хоһооммун кыһыл көмүс гыммыт дьоннор кинилэр буоллахтара ди Ото барта соһуччу буоллаҕа дьэ ол түгэҥҥэ ону ол эрдэттэн киһи токуйдуура суох бу барта соһуччу буолан тутатына буолан хаалар онон инникитин холобура эмиэ баҕа санааҥ туоларыгар баҕарабыт бу толорооччуларгын кытта эмиэ биир сыанаҕа тахсан Онтон туох ити хоһоон 2017 сыллаахха үөскээбитэ. Бүтүн тоҕо чопчу билэбин диэҥҥэ мин Петр Тобуруокап сүүс сааһыгар анаан документальный киин устубутум икки ириэлэх. Онно былаана күһүн олох балаҕан ыйын хаҥатыгар туохха Үөһэ Бүлүүгэ бараммын уста сылдьан бу Петр Тобуруокап олоро сылдьыбыт оҕо сылдьан олоро сылдьыбыт ыраах хоҕус дэриэбинэттэн ыраах хоҕус маннык хиригэр илдьибиттэрэ. Онно буланан дьэ миигин били массыынаны илдьэр киһи наһаа долгуйда долгуй буолар. Эйи маннык куһаҕан массыынанан илдьэниэбин Аны наһаа олох уу чумпу күн буолбут олох күп күөх халлааннаах ону биир тэһэбирдэх били этэргэ маннык ибирдэ гынар туох даҕаны маннык хуох ону олох ийэ айылҕаҕа олох ону кыдьыбатаам дарааппыт эбит ол күһүн онно мин хайдар маны арылламмын туох маннык кэрэ баарын өссө төгүл өйдөөммүн онто урут оҕо сылдьан көрөрүм буола гынан баран ону били оҕо хааскынан оннук игин дириҥник туохтаан токкуйдабат буоллаһаҥ дибэт онтон билигин була бу тиһэххэ диэритин кэрэ буола сатыы турар холобур айылҕа олох кини эбирдэх түһүөнин ону булан олар гыһым этэ бу аҕыйах тон бүгүн киэһэ эбэтэр хассын тыал түһүө уонна бу барыта хуйданан хаалыа дире баны киэхэдэр маннык сэбирдэх түһүөҕэнин олох хаамай бүтэһик кэрэтин олох маннык биэрэн турар бүтэһик түгэнин көрөн хаалаҕын дии инне гынан били хайдар онно ол айаҥҥа хайдьаммын итинник тыллар кэлбиттэрэ уонна үһэбүлүгэ били маны ааһаньан үһэбүлү намыгар биһи түһэдьиппит ноумактарга Петр Тоброков кыыһын кыыһа Саргылана Петровна бааллар ону мин онно ымтыс хаппат этэн үһэбүлүгэ кэлэн бараммын хуруйан баран вассаабынан кимнэххара ыыппытым онтон киэһэ наммытыгар кэлбиппит ары Саргылана Петровна бу тугуй маннык кэллэ дии хан үһэ бүлүү дьон уруйбуккун бу хан уруйоҕустуҥ диэн ол курдук хайдара били хас биирдии хоһоон тахсыыта бэйэтэ атын-атын буолааччы. Хорук хоһоон хас эмит сылы быһа иһитэр-хотор, хорук хоһоон оннук биирдэ арыллыбытынан итинник тахсар. Онтон аха Онто итини баллаанан били Григорий Попов туох хоһоон көрдөөбүтэ миигиттэ. Ону дьэ мин хаамай кэнники олох үрэхпэр кыдьык бэйэтэ ырыа курдук буолан киирбит биир хоһоонноохпун диэбитим эп. Уонна биһи тутта кинини фея уолугар анаабыппыт. Кини кини олох мелодиябыт айылла да илик туох да илик ол гынан кини фея уолу ыллыахтаах диэн. Оны была фея уолугар тиэрдиппит кини эмиэ бу хастаһылы быһа олох сүрэҕэр иитэн-иитэн киллэрэн чочуйан олох бэйэтэ ити кини ыллатыллаатаҕын ханнык баҕарар тыл тупсара дьиҥэ олох үс түөрт төгүл тупсар эбит Онон буланан мин, мин хоһоонум эрэ тугунан ити ырыа таҕыста диэн буолбатах, ити мелодията уонна онно толорооччута хаамай сүрүн күүстээхтэр диэн. Оттон Наталья Юрьевна, бу улахан маннык айымньыны тура кэпсээн, хуруйар уустукту, хоһоону быдан уустукту. Өтөти туох хоһоон диэн төһө да кылгас курдугун иһин, ол хаһан эрэ баҕар биир-икки мүнүү ол биир күн иһинэн эбэтэр түгэн иһинэн айыллан хаалар хаалбытын иһин, кини олох маны кылгатан бүтүн олоҕу, бүтүн улахан санааны биэрэр кыахтаах. Ол иһин кини ордук күндү буолар. Кэнники ааҕаргар даҕаны, ханыыргар даҕаны ханык да айымньытааҕар ол прозаны олох дьэ ыйы-ыйдаан, һылы-һыллаан дьэ маннык муҥутаҥы көрөн хоруйбутуҥ иһин эйиэхэ күндү маннык наһаа үчүгэйдик тахсан хаалбыт хоһоон буолар мин инньэ дии саныыбын. Хоһооҥҥор бу матыып ууруллан ырыа буолан таҕыстаҕына эн хайдах ылынаҕыный? Онтон тимиэнэн наһаа элбээн хааллан туран. Мин баланы били туоххаҥын автобус кэйин баран иһэн миитигин маннык айаннаан иһэн истибин ханна истибит тылларбыный дии саныыбын онтон өйдөөбүтүм мин мин тылларым буолан хаалаллар эп. Ити курдук өттүн Бэйэм билбэппинэн элбэх ырыа бар, онон кэлэн хаалар. Туох да диэн этэр кыаҕым суох. Наталья Ивановна биһиэхэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, өссө төгүл кыайыгынан эҕэрдэ. Манан биһи биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Махтал.